Our Samoa, the greatest place of all. She is green and blue, lush with beauty, and hearts as pure as gold. Touch someone with tears of joy. Touch someone with smiles of love. Oh, what happy feelings from such happy people. We are Samoa, people from the sun. Samoa e pele oe isi o ufatu. Ole a e se mea e ao na whai e tau tuai mo oe. O sa sae masisifo e tasi o le vinga lea i le langi ai ngā manu utai tasi tu umai lo a ao ta pepe se fatasi.
le to talu fatu nei vai ngole fiafi ia il tato ainga mas foi ole au fainga venga tofia le to so sta fia ma lole so fo maua au foi le langi ma lo foi fatu to e au nga venga lo fenga yai tonu moto malawa e mas foi o la to la nga loe la fainga venga ia le to le o tato o tonu mai foi nei vai ngole aso wala wale fo wino tato o nanga ia o manuia tusa i tatou i lalo paolo a o le tua ia nei vai ngale aso ma ia te le pese le ma kwa ni le tini pese kongo ale ole vai aso nei whamana toitaro ngangana Samoa mai se lava le tatou te ia nei vai aso i le whatawaina ma le whamana tuina o tatou ngangana Samoa tonu Aotearoa awane ngalo ia te oio le Samoa e te mita i lau ngangana e te mita i lau whaasino manga fia lava tātou te anga iai e loa lava oio le Samoa i lau ngangana ma iai o lesi upu lea sa o whalongolongo e stasi fwe o pese nei aso le tino upu lea o le whaamole mole stasi lea upu tā ua fo i tātou ngangana i le ngata i tono a inga ia fafo atu fo'i ma le loto i fali o aina ia ne upo o whaamole mole tele i o mea e whaongaia ia mai upo o le pese sao whalongolongo e ma mulu a mea umo le whaamole mole ia le fo isa tātou whaatau ina le newa yaso ia le lofa ia o le talofa ia le fo upo au mai le si upu mama ia le mo tātou whaamole mole e ma mulu mea uma i le wha mole Pastor Olof City awa pēra nei o lewe wha mole atu i sisi se mea lele te mana o ai au mai la o la le si ikuta te pai Paftai pēra muli e kua le whaftai tu o le wha mole Aleluia mua wha mole ia muli e pē kuri e kua le whaftai wha mole e o whakasia Kuse e puna whanau mo i whaftainga ua i whaongale upu lea o le whaamole mole Lua kula pingia ko le whaongale whaamole mole Ngai lua me le oro pe foi ke ero ia se tulo mano le tulu Ia mai koe lo ngā lua nei aso mai whafonga mai fo tato o nanga Fea lava se waipa noa o ngā lua mai ngā pātia i fo nei aso i whaiwa ngā lava singa māsangi fea mai ia o le whaamole mole ai malia i fo le loko o le kamalo o le pule kampangi e o i tono le aonga ai mana o se me le whaiaonga o le whaamole mole e se la tāua fo le tūlanga le wai tāua le tinu le upule whafta e muli a tutu o le whaamole mole o langa malia loko i se mea e whaia se tangata ia taiti e makua i yoka whaamare upule whaftai ina ua malie loto i se me whaia se tangata ia taiti ia ngā fo i mo tātou umalawa i lau ngā rurue ia e ho fo i lungo au wala kasi lea waenga e whaongai ai le ia ngai upu ia wao ki woi mai le ska wale aftai ia pe sa pe le pu me lo pena ia male ia hoi ma foringa hoi te auto i foringa fia smile Ngala, o le ata ali ki o le si ia se solo kwa la ka wale o ka fo si fa mole ase yo so ko inga lenga e vabe ele ta ua te le tu langa o tai le tu le ua le ia mai upu sa mo ia au mai mo tatu ia ma ke dia ai la ku fo se pancake o le isa u ka la ma ki fi ice pancake ia ma mulu ma pancake fa mole ia salga oi awarga oi wa e ka ele ia le tua Paula na lo pule pasa ma kuspai o kinga oi awon mo ia ai manga o se mer fo fingal venga kel mo e fa mal fa ia fa moi le pule o le kampangi ma fa mal fa mole ia talia foi e malia e lo fa mal fo fa tai e se ka o kulanga ia o ngole ka ku ke ia ile fa na tuino le ngana sa mo tono ni silani ia a fa yo ngai please
Thank you. Ia fa mai fa sa mo. E vai aso. Ua le tu la fai pe il tatou ngana. Ia ngai ke ua moua. Ia e se le tā ua. Pasta. Ia. Ua la winga le mana foi la u sama. Ua la winga la tala foi le ke fiu e ke ngang. Ele lo e tangata po fea lo fasi na mang. Ia. Po o se konga, po o se maoli, po o se a. Ia. Ke fiu ke ngangu e le recognizinga o e riskanga. Even la vo riskanga aile. Uli lor ka le po se Samoa, po se maoli, po se ngiwe, po se koelau. Ora vo la ngangu e ke miu. Ia. Ia la va ia tangata tulo. E voi le enga pa usi. Ia. Ora ka aile. Ai o le taimi ala e whaalongo e loa la tangata o e kaukala se po se po e whakonga. O e loa lei o tangata o i o konga la. Pe ke wha Samoa, ai loa lei o tangata o i o Samoa la. Pe inga pe ila o le tāua na o le mea hoi le pe mea le tisi saunoa. Le tāua o le tātou ngangana. Wa ke fiu ke ngangu e le loa. E le loa ka haka po fele ku ki saua. Moni ma whamau. E se hoi la tā o le tangata Samoa e hawa ma mataku i le tua. E le tino. Ara le o maitus. O le au le lei o tangata e hawa ma mataku i le tua. Tangata e o le sile o whaaloalo. O tangata i loa whaaloalo i le wawhero e maisi tangata. Se i o whai kaua pale mau lea le tino ia o ma... Amen. O le salamo tōsu matou, ia o whai po suma lua anga i lalo i le sfulu ma le wha. Pai mai, amu ia le nuu a tua ia i ogo. O le nuu o filifilia e ia e whai mo na lava tofi. O loo sila sila mai ova mai le lani, e sila fia e ia le whanau uma tangata. O loo matua sila sila mai o ia mai le mea o a fio ai. O ia i latou uma o e no nofo i le lalulangi. E whai alawa e ia o latou loto malawa. O loo matua sila fia ia, a latou ngā luenga uma. Wawa ai le ia. Amu ia le nu. E whai e ova mo latou atua. Ai sea, le anga o le tangata ua uma o na wala au e le atua. O le nuu foi ua uma o na tofi e le atua. Nuu filfilia leo le atua. Aisa rai toa. Amen. Lea la e sila mai le atua i lona nofo alipa ia. Ma sila mai lana whanau wa ia wala awina mai a tofia. E whai mo lana whanau. O lona nuu fo. I ngā ruenga ka koui e whai. O le mela le whatau o to tatou ngana nei waenga fo i o le aso tatou pokalame Samoa. Ina ia whao ngā tatou ngana. Aia, whao ngā le ngana Samoa o le tofi mai leli. Ia, iso se mea lava ka mai lava i te tono loto i whale o ainga, whafo ato o ainga. E o lava i kongo whale whainga ruenga. Anu wha ngoi le supervisor kai mga o se mea. Wa e anu ma se mea le whaango ia le li. Wanga oi, lole ngol mea. Ara sila mai le tono no fo alipa ia. E lilo hoi lele i vai e tangata. E le ilo e resta tangata lau e ngā asikuka laiva po lan mea ki mga awa. Ia ngā el fia le ka so. E lo ilo e pule po sisia tangata whaingalu. Ai ngalo ia oi. E ei le sisi la mai lan. Aleluia. Amen. E le o lilo la si le whanga le tua ia me kopena. Le mea leo e whai o ngā oi. Ia sa oi lau saunoanga. O le mea le tā ua i tene hoi lele mana o i se mea ia whangoi whamomoli. Pe whainga poro i o koe sa mau kai hau. Si. Awa o le mea la lea le la e arungi ma oe leo e whaanga o ia. O e tango ngā oi. I le koe au mai Amen. O la kunganga ma. Marua koe. Sao le tala hoi le koe inga mono kali le ngoi kala ufa. Le me whakala. Alfa ya koe inga le ilonga kali. Pea kuia koe inga meia kamaiki. Releases.
ia ngalo koi o la sila mai le tu i ma i dona no fo pa ia vai la ki wa ngalo ia o ki wa mua ngai vai lu mai vai ku ia po au kafa foi po kilo mai pule ma foi ngalo ia ngalo mai kilo i lu mal me o lo fio ile tu pasta o le o mai o pule buta ia mangkua ele fa pe nga o me ngan fa nga o ye tono fa nga lu amen ke nga o ia ko kai mi pa na amen ia tu lo le ia alu fo il fa le ui ke alu ia pe o ke a fa kula o mo fo ia le si kai mi ka break ia le wo mai ka wa maka ia la ki fa ia nga la we nga o ye nga po sulu mi u ke pe fia ele on time lo nga lu even for ke mi le ke a ko i ke usu ko la ke nga o ia ke ai se o ia la ke mi ma nga vai va le o la uso so e fa ki ringi ko ku la ma ale i ko i va pa no ring ko inga ka mai le longo so le o pasi kai ai ngalo ia o le ke le o tai mi o le ngalo nga ia la ke nga o ia amen amen so ma ia mere o tata no ai ko le fa pe nga me ho i o le fai king o ke nga o ia mai to no so na e ke nga o ia ho ke mi ale pa la tai mi o le fa nga no e o le ala le to aso so atu mai ke le ka tala noa apa ia le tua fata lo fatu tatu ainga i lungo tatu benga te failangi no ia e masi foi ia tatu YouTube ma lungo tatu website ia swafa malo i su KERISO e fata lo fatu ai ia nei lilo atu i lewa ai nisi o to ia e fata lo fatu nisi o i la tau lo fa pena ona ma ua atu nei taimi ia e sunga ia vai sau fata i tele lava ma futa mai ia le tua mai se foi ia le sunga ia so ma pulisua sila fai ia tai ma futa mai sunga fa au sunga fa ngai mui en claro tai ma futa mai ia fatua ia makerita solofa after tele level ma futa mai ira fuatanga tanielu au lalo i amua simati ia mai se foi le fatua ia kilisi purchase ia fatua le ole ia sunga taina ia silia la ai ia tai tina tai fatua le ma futa maniva ai ngolaso ia mai se foi ia lolo vai a nesi Joshua Masoi after fa no no taimi ia fatua ia va pipi lita papali after ma futa mai mai se foi ia ano wale mau ingoa puni puao elise mai se foi taleni and Sally taleni ia Angeline mai leoi after tele la ia pau ia niso la to lo atu nei taimi ia ma to tele foi la to ia le to lilo atu vai ia after tele la vale tune in my phone nei vai ngala so tato pokalam ia e una ngalo ia to nei vai aso fam na tuina o le ngana sa mo ia tonu fo nei atu no e fa ngale nei va no wa mai nei atu no e fa na tuina ai ma fa ta ua ina ai tato ngana ia i to tonu fo yo tato ai pau leo no fo nga sili o na mau ai le va no ma tu ai fa na amen tono o loto i fale o ai ina e mawhai o sa tala i lau whana ia mawha ngana e se le au le leo tātou ngana o le mea lofa na mai e le atua ia ngai ke ua maua ke ua e le koe fia e laku lau atali i po lau a whine ia o ngā whaperetani atu i atu ia ua e le malamalama ai se tā ua o le whai o tātou tiute ia o le lea tātou whanau i le ngangana na fo ina mai e le atua mo tātou ia lau sunga le tinu pese si mai ke fia sau mua ieli a mata ina ta pokalame tai pasta e le upo ta si le te fia alu la kikia i nanga lenga e tāua o le upu le o le whaalo alo amene ta ilo iei pa tatou mawhawhau pe o le upu le o le whaalo alo o le upu o le malo le atua iele leo grab mai
ele tatou ngangana le ala o fa ngai kongo ka ko nganu ai fai tau tono le fio pa ia le tua na e ke mau ai pa mai ave le fa alo I le o tatau I ai le fa alo amen ke me ke mau me le kunga e ke mau e kongo ole constitution o malo le pu ole upu o malo le tua le pu le o le fa alo amen o I le nga mau mai ka ko le upu le le la au mai lo la le upu le ole upu o malo le tua le alau a mai lona le o fa ngai foi le si tatou malo ia male tatou nganu ia male tatou ngana ia le ana ki si la amen ese male ka o le pule tatou nganu hallelujah ole fa alo amen ia le ate si la ye o me fai e tatou tunu ma o ni fata singa po ani mea tatou malo fai e ese male mata mo fie le fa nga ina tatou tangata samo o le upule o le fa alo praise Lord le fa alo o le ava fata a femi mai sa mo le upunga o le upule malo le tua o upu o constitution o le malo le pu le upu le o le whāroa ka kuma vai ko la le anga nu ka ko o pongi sa le tato watu ele tau nu atu le tala le ia e longa ngai yengi ai ele me ta o whāroa lo ngake wa le tulo wa le sa kausa mo ia tulo ne ia fia mai sa ai kanaka ia ia fa longo I tala ko ie lo ne ia fia watu tangata se tulo ho le KERISO ma ko ai ina wata mu le tala le o le tala leila le na lotu ma le upu le ka o le falo le nga le ko I kai lo ye pe o le tau tu singa fa sa mo po mau ele upu le ta o le falo e ke fiu so ingis kus tu singa fa sa mo ai fai ka o ko le fia mo pa ia le tu o le ko kom amen le ko kom le upu le o le falo o ai le o apply le I tato nganu ma tato ngana ma le tu foi le fa sa mo amen o le mo I ka ua le pule o le whāloa a ua e le ai los whāloa ia ngā mea maka ngā mea whai o tātou tangata whōringa mai wanga le pe o le in ona ia o langa o tangata ma le wā whāloa loai ia berenga sa ngoa kui pasta e a maka mai ai ko pongo o lo mauka malu ai ngai ka pena ko mau hallelujah e a ina mele o falo ia le tu tonu ai nga o felan me al wilo walo malu kari I po lo fi o la e no ma ave le ku ai se na nga renga fare a onga mai o ai a fa pena ka ko ke fa kamala le o ingo ko walo mo ka ko fa e anu la ia lo tali po lo fi ele anu ma le upunga ai se langa ni ke nei lo ma fu mai la ia ka ko so ele tu ina la alo ma fa no ia ka ma fo ka ika ora la ka me le fa o lo ka kiu ke le fa o le o la I lo ka ni mo lo ka fi le me le ka o fa lo alua ku hoi lai whale o isi a inga e kirikilo I isi tangata e o ngai loe la ia o le mea le whai I le mea le lako e kamikiki le e lako e loa kaukala I loa whakulou e loa whamulmoli e loa savari I luma o tangata mea wapenga e loa whafkai o whaaloalo mea uma so ata ko ngoko lan man ko pasta peo ko fiaru le upule amen o mai ke le upule le nga upule le tono le fio pa ia le tu
Hallelujah. Pa mai ave le whaaloalo I le ua kakau I le whaaloalo. O ai, se kala whakaikai, o le au whaingaru a le tua. Mō rātou whalitua. Ia unga ngaka maururunga I le malo, maka whapenga, ia pe o le palemia. Maka peneta me whapenga. Ia ka whaasoro I holole I la lole. I le wasenga le I kako. E o ala I la lole wasenga le I kako. E kau whaunga ale ukule. I le wāwhero loai. Ia Malaysia o uso a tangata. Ele o ngaka tonu o e kalesia. Whaunga ele ukule a wale elo se whaaro alo. Ma se ama whata. O rongo vima. Ele. E ua ngā whaiwhai awa e kore ko saurisi ko inga lo. Ia pingo sau lea pasaro ko e tia whaasoso aku ale ukule. Langa lupunga le. Ia sa e ta watu langa lea I le vai whawhiangainga. Ia po o whaiwhi au se I tulou. A tatou wawa ai fo nei la I atunu umalawa lalangi o lawa Pacific. Na o sa moa lawa le atunu ese le maua lunga o le lato wa ai au na le atua. Au whainga ruenga. Le au whainga ruenga pa ia le atua. E le ngata foi lai whawhiangainga. Au so o se ta ngata lawa ua anu le tala le lei. So se tangata lawa ua fola le tala le lei. Onga le sa eta ua tūlanga lea. Pei ol mea lea le oi fia so tua. Ua koe au mai e ia te au. Le tā ua tele o le Samoa. Le tā ua tele o le tatou wanganu. Lea ua ave I al tatou whaaroalu. I le au whainga luenga lea tua. E ese mea ala Samoa I atunu umalawa lola. Ia e mai se fo I Pasifika wa e tofu lava ia le atunu umale la tofu I Anganu. Al Samoa. O le pei o le ua whaangai oi le Samoa. Le upu ale atua. Amen. Te tau le whaaloalo I le te tau le whaaloalo. A ofo I ngei langa makua I ku'u I lalo le au whainga luenga lo lato mamalu. Ma le lato tūlanga. E awea ka ko whaaloalo I le atua. O le na muai whaaloalo mai ata I tātou. E manuia I le loto. Ma ka kupu mai fo I moka wa ai I le tātou wanganu. Ese le tāua. Ese le tāua o ngā luenga mātua o lo whai tono ai. Ia ai mai se fo o ngā luenga lau whai ngā luenga I to tono o nuu mai kalesia. Amen. A wale tapu e ina o soifua mo langa o tupulanga talabo. Ina ia wau ila tau ia le whaua le whaua le ngafa o le whaua le tanga. Mai se o le fua lea o le tala le li. Iso o se I turu inga lorang. Amen. Ai noa le Samoa whaaloa. Pe alu I Brazil, pe alu I Portugal. E alu waku voia, e makua I e ave o mai ele whaaloa lo tangata ni. O ngolea, o le exercise e tātou le mea lofa ngā o mai ele atua. Kai pe o le nei tāua. O le mea le sa mai kongo lupo le atua. Tana le kongi. Ele o se mea tātou. Sei tulou le si o tātou atu. Ai o I ka ku kei loa. E awa te leo tangata sa mo I le atua. Le foi laua au mai whaongai tātou I le wafi loa I tangata. Ia peo le meanga le woko I fia whaasoa to I le tinu. Onga o le tūranga lea le Samoa ese ale wa ia Samoa I iau whalupenga ma whioi o le tala le lei e maua lunga ke le wa ia Samoa I lau whaingaru. E le pei o isi atu nuko la langa. Ai mafua mai lea I le upu leo le whaaloa. O le upu o le malo le tua. O le upu o le malo le tua. Wewa ele se ka ua ke leo le. O le upu o le malo le tua le upu le. Le ua exercise e kako o nganu. O le mea koe la lea e whamauia ai. Le whaaloa lo te leo Samoa I le au whengaruenga pa ia le tua. Le anga ua lanko uloa. O au ngā ia le tua.
a faila e a po e ka ke fa alo alo e au onga le tua o ka ko fa alo ho ngai le ko amene o leo fo ringa mai ko le leo pe o leo mala ma tangata ina o tau nu le tala le o fa KERISO no ina po i se tato o te mu io ngala ko i loa ila i o le tua mon le ye o ngai nga lu e mo le ko le la a vela ye le fa lo le le anga ka ke le o ai le tua mongi o la fio le la ai pe o ana o na ia o sui va ai o le tua le fio le la le ala o ta ko ave lo la ye fa lo le o i ave o ma ye i le fa nga lu nga le tu o nga la o ka pela le ku le o ko fi fo ye e ke le o le ku le tono le pio pa ye o le makua ke le o le ku le e o le ranga o le o ko fi fo i mo le ma ko fa o ku i so ka ilo ye pe si nga ki si la fia o ye se kusi o ye le upule fo le fa lo alo pe nga pe ko le nga mau sa mo ia le mele ka o fa lo alo mai si me aleluia e nga wa ku ma mission ngale ia le upule ko mo le pole e ko i so ia le la o ka ko ka ko ia maka ko wola ku sa me ko le tu le ala o ka ko exercising le upule o fa lo alo au ke avea la ile ko nga ro pa ia le tu ia le nga ko voide ia ke avea ko yo ma ko ke avea ko so sesi ke avea le upule le even la fo i la fa e lo ai fo ile ka mai ki o nga la ko fa ka ia le me ka o fa lo ka ke la ku ka la le ku ka mai ki ma ia me ko la ka mai ki ma pe ma ko te ia ma ia pe yo si au le ko e so ko le pasta fa ia si la po o e ke le ko ma bafa le wa le si le tu langa fo le atato wa ai lo loto ia e ma fai o fa alo le si tamata ai le ma fai mo wa ese me ye lu e ma fai nga o respect ai le ma fai nga ona inga le kanaka ma kwa ke le e sa o ile sunga ia tupola ke le ko ma fa le ai se le anga o le upu o le ma lo le tu o le ka sa o nga fe o le upu o le ma lo le tu aka ko to mana tu le fa nga ina le tu o missionary na lato ava tu le tala le leisa ele ke foi ka penga le tu mali tu e nga e fa ui ko ile le tala le lei e vai le nga o ka u ka le lei ele ya se singa ia kalia inga le tala le lei o mali tu o le tupo sa mo le fa i folo mali tu ia avakula le susunga ia ke o avela fio ia avela fio ngai le tu ai o ke alu ifo le ma mo man o ia ka o mai ia ka ku sa mo i ringa ko mamanu ia sai tu lo wa e nga kai no al pu ia awa nei tai sei na ko i le fa fonga male mai mo mai foi si tatu watu ai ono le tau fa malam la mai no le tau langa le ia fa malulu atu le ia samba awone i tinga sis pe o kasinga fu le ono le tau foi foi fa malam la ia samo ia peila o le tu langa le o le tele ia me se foi la nei tatu fo lo tatu ia o lo ka ko wa ai pe ia lo mo fa na wa ku se ma fai anga ma fa alo ai le apa ia ole e ke ko fo ai makali fo nga me lo mota mo lo lao ai ole winga ole tato pasoa ma le tutu la au fu tato pokalami no ia ina ia awone ngalo ia te tato le o i nga ma fu mai ai ole upo le malo le tu
o le mea le kokongo le, o constitution o le malo le tua. Le upule. E wale le ata mai te le o tua ama, mai la tau fo i malako o mai le uku mawhaonga. E la he o mel ke mini, le fluka ko mangui ai. Le angol kako whaalo alo le i au na le tua, ia ma tatou awa ia te ilato. Kako ke mangui ai. E ila tūlanga nā le tinu. E aua foi nei tai se ina foi lau whaafonga ni vai o le aso Samoa. O tātou te whaaloalo mo tātou wawa. A o le upu monu. O le upu leo le whaaloalo, o le upu o le malo le tua aisea. Le anga o lea tua lapa e totas. Na ia muai whaaloalo mai a te tātou. Se wai ni ke leo ni whaaloalo ngau mai. Ma liu longa alo I lungo le sātau. O le pele I lona lotu. Ai sau ea, ai sau whaikomi ola mo tātou. Mole lalangi. Mole lalangi a mo tangata uma. E le ngau Samoa. Mo tangata uma langa. O I langa mua I whaaloalo mea kako. O le tua. Pela o le tūlanga nā le tua. Mua I whaaloalo, mua I alofa. Ia. Ia le ali. Ua le oa ma le tamau a inga o le malo le tua. O mea uma ia ua whaangai o ia Samoa le anga nuku ma mea umala. O mea mai to tonu o le afionga pa ia. O le afionga pa ia le tua. O mea o le anga nuku. Ia. O le malo le tua. Leo kako. Moni ma whaamaoni. Ia. O le anga nuku le o le malo le tua. O le anga nuku le o le malo le langi. Leo wa whaangai ina tātou tangata Samoa. Le anga o mea lai whai le langi. Kau whaka I kako lalo ngei le kako ke iai. Kau ke aku fo lai lunga I le mea lo a whio I le atua le no whali pai. Kako ke lo whaalo anu. Ai whaftai ngai tua au o langa mai tia sa. O la kou ia ngala kou. Sa mai ia le ngā wao le. O le tala o vavau ma mea masau o Samoa. Lea hi hoko mea le kemine. Se lau iwa suma tolu, iwa suma tupu tau sama. Tau nuu tala lei Samoa. Lea lawa I tau fi maua. Lea lawa I maua Samoa lea. I le whaalo alo lea tuanga au mai ia kako. Me lau le mea leo koe whaasoa koe le tino. O se tato atu nuku o Samoa e se le pele I lota loto. Ke lo lea Samoa e le mika mika. Le ise Samoa e le pofea lawa e o loutou nopia iau. E susu e lawa le whaamalama ma tō manatu I le whasingamanga ma le mea sao tātou tupunga mai ai. Ai sea, langa o le atua lawa na ia mua ia lufa mai ia te I tātou. Ia vi ele atua mai le mua o I ka. Glory, hallelujah. Pasoa I le vai. Ia o ngā whaftai fo le ngā pa I o le. Le ukoi whamangaku mai ia te tātou. Mita I lau ngangana. Ma e tau fi mau I lau whasingamanga. Amen. Amen. O le a lau ngangana. E ngangana le ke whaonga a ia so umo. O lau soifua ma lau lola. Tau tua I a inga nuku mai ka le sia. Ia masi o le maa loa ma le atu nuku. E I loa oe o le Samoa. E ke I loa whaaloana. E ke I loa ava. Amen. Glory, hallelujah. E ia le li. Ia lau sunga le tinu. Peisa si ngai koe fia whakopoi. Ia tato wawa I huli le wa le peo mana ia lupu leo ta au mai peo koe kau loko maho paulanga o le tono le fio pa ia le tua. Kako kilo la I le kaiminga la koe kala le. E le whapea hoi le ngā glass le tato ngā nuu ma le. Ma le tala le hoi le I le watau nuu I le tato watu nuu. O I kambi loi ngā kalia o I tupu ma le tato watu nuu le tala le I le mea la leo le whaaloalo. A kalia awa anga whapea laku kala lei a hoi le fifia I Samoa. Rongo winga o le oki ngā kangaka me ko. I le taimin tau nuu wari tala lei tato watu nuu. Waila I mana malama la le tato ngā nuu ma whaaloalo I le tala lei. O le kaimi whaakingo ia le tala lei.
e mua le tala le e mua le upo le pua e le fa mua se ngu fa pe fai mo bole ko ala un le upo le tu e mua le upo le tu o i ko ke no ai o le fa lo alo ta to wanga lu I lalo le kala le o le kala le la nga ke pui o le anga nuula nga ke leo o le kala le e fa malu la le tato wanga nu manga leo inga le kala le anga ku ese le kala le le tu le o fa alo ai o le ka ke ko kisi la matato wa ai o mea mua o angi mea e foi e fai e le tato o te mo umar kako malo e le mua fai ki anu ai muri na uma le upo le atu le e mua le upo le atu e mua le atu i mea umaloa saulo ma le tato o manu fai loa langa whaalo alo I tangata o le atu o vai e sauala le kala le ma le whaalo alo ma mea ia e sau e pa ia o le ala foi ngā lewa lai o ngā submit le tato anga nuu I lalo o le kala le langa I sau o le kala le e pa ia ai sea le anga o le tala le e le tua e pa ia e le wha pa ia e le tato anga nuu ia le tala le langa o le kala le a le tua e pa ia amen o le tato anga nuu e le pa ia o aila I le mele o nei di atono ese I tanto nunga o tangata o lo wa o le tanto nunga malo experience pe a kilo I le upo le tua ma le tato wanga nu ese ma le whaalo alo tato wanga o le whaalo alo mua le tato wanga nu ui kala le I lenkaria e le clash e le wheko ai ma kaua maoking ka amen pe o isi atu nuu o le West Pacific ia le te vai ei nai o tātou tangata ma o auna le tuanga o e Amerikana le isi aku o le Pacific ia alae mali liwa e ma keua e inga o isi nga whasiokia e ki tino kako I le kako atu nu o inga e koelele e punga I loka mimika I le au wala nga ka lia e kupu matua o le tatou wangano atu le tala leia le tua sau rola ia ngofo roi lalo ma leo ai ku ese ala kala le langa o kala leia le tua pa ia ale ala sau rola le kako wangano o le nganu ula o kako sambo le ama ke leo le kala le ai le fa pa ia e tato wa pa pe pa ia le kala nei ole nganu le ai ole kala nei le tu pa ia ole nganu ole tangata sala ole fa pa ia iko ka wala ko ka dia le nganu ole malo le tu le ngai sau pa ia ka ko wa ai le makango fie ke le me ene no tako ai umai kai ke lau le upu le o le whawa wha mua ia au nā le atua I mea umasa mua kua awhai a koe leo langa ngu malanga wha alo mea masangi pero mea le koke sila iai whai ka isua o a mea whai ke kusi o a mea uma kua I kango a sa mua ma kua I si iai lunga ia ia lau whai ngā ruanga I loa le lei e tato wanga no ma malama I le atua le o la kou sui wa ai alai pati leo mala leo whaalo anu I le anga nuu a Samoa ia ese mai le whaalo alo mai le atua I le tangata amen wai pe o le mangai o le mele wai sa mo I le tinu uso le anga nuu ngake pui al kala le ngake leo le tala le ia wa ai le ai le o I le aka le kako ke wa ai le anga fai e le tupu le o Samoa
pa u asusunga pa u lau whainga luenga le atua e ao mai ei mamalu o Samoa umaloa lau whainga luenga le atua soifua lo lo iane Wema ai le whaatinonga o le whaaloalo usanga makua i whaifua mali atua i iate ia inga ua ia kali ia le kala lelei o le aka leo lea o le whaaloalo a tātou i le tala lelei pa u le susunga i lau whainga luenga ai sea leanga o i la tou ia le whaima tolo tūpui pui pō i le whaau malenga luenga te ilo e whai mo moe makai Samoa o le au whainga luenga i le mo moe i lea whangu mangu i le atua wase mangui o Samoa pa ole mea le moe manga makoni makai o langa la unga voi le ama nuku male ia le au whainga luenga o ele maku le au mali po wase o la kola unga le ia a wale whanga ino nganga o Samoa ese la le ta o le vaenga le ukai ai o le fatinonga fatinonga la o le faaloalo le ata tau Samoa ese la ngai fo le kaui Yori vai le to tonu le faaloalo le aka ko wa pe yo ngai fa so mai i mea la vai o le malo le tu pe o le alufa le afi go ko mo le faaloalo Amen. Le afi mai ko kongu I whalalo le sa wai e mafuanga ea. Ngai anga le lei le si tamata. Lima foa. Iyo e lima foa e kupuloa. Le alofa whaale tua ia te oi. Onga o lo whaalo alo. E puna. Iyo e punga le alofa. E puna whanau le alofa ia te oi. E a ol kine ke vai I liskangaka e ke whaalo alo ia. E ke o te tali tonu fo ila tinu. Ya I lato umala o ilungo o tatou o penga ta whailangi o lufa pena a whalongolongo mai tatou pukalami. Ma nisi fo I latou e maa ua se te mule mule. Le ai se Samoa e le wa ai lo se au au ngā le tu. Po le a le mea le ka kia le kanga. E se I mai e se I mai a unga lea, o le alofa. Ma lea, e fia manguia. O iai le tali tonunga ato ato. O makua I sua mali e tangata Samoa lea. Le whaaloalo le Amen. Ia amuia Samoa ke loa le tunu lava na tofi le tu. Ia e au mai e le tala le. Ia le ala ua whao ngā fuila ia o le tatou wanganu. E leo leo al kala le. E wai la I ngo aku whaakasi ngei la mei mei ka kuke wa ai ai a moutou sila I fo. Ese le mata mo fi. Ai le whaapel koe ngā mea hule le whaia ia whaia ia ngā le lua mingu ke whaile upo le tu. Pasa peo le kunga o ia mo mata ie. Whamaungi e le upu le koe le. Pai pe le upu le. E manu le tala lei le anga. O ke sei a mene le upu. Whawhenga o kako I loa whamaungi e le upu. Mas kapa kai kai le whaia kua. Awa pengi o le o au ke whaiwhi au I mangeli o se ngu I Samoa ai ke o whasi au seisi penka mai ke rongi o ai na ke malu o ai malu o whaiwhi au kongo sosiala na whanga ma se ngu e malu le mo o le mo nga lai ra ninga I le anganu o ai le ka ua kele le mele e malama le e ka ko Samoa Hallelujah. O le afenga luenga le tua ma au na le tua le ala le fanga ma le ala le fanga ma le ala le fanga I se o ka ko pele o Samoa e manu la o le manu Hallelujah. ali I mafai pule mama kai o so se ala le fanga mo se kumale e o ai e fia o lele fia fai se winga maka ngai se fai fi au po se I le manu ai vai voi la ai foi se fa le con se ngu po se ainga po se ala o nga saulola I o fai au I ko le vale Amen. Dai vai o vai voi le le tu le wa po le ale ka wai misa po le saulo le au na le tu sau I fa le me io ma uma role
vai le ka ua ke ko le e ngalu gu e whakasi ia le tala lei ma le nganu le nganu wa ia le nganu ia ma le tātou tū ma le anga e leo le o le kala lei o ke ala e a fio ia ia whengarunga me papenga i tonu wala a fio anga mai tu malu o le anga nuu wa Samoa e leo le o le tala lei le anga o le tala lei a le atua o le atua pa ia o ke le a kui le upu le ka mai o pa ia e le tala lei ona o le anga le ai na sa o le kala lei e pa ia e le fa pa ia e se si kala lei la o kala lei a le atua pa ia o ele ka haka le fai le anga nu o le tangata nga sala o le tangata e le pa ia whakoa maua pa ia o le kura whale ma le ri i le i ngā ua saukara lei le ko a ngā maua i loa ia le pa ia le o le tala lei le ala o pa ia kako uma o ia i la tau o la tau taria le tala lei o oi o tangata pa ia ia ai foi me ngā kai pa ia ngā ia pe se ole to paso so atu pas mai aquele meio o que é o carro ia e le tino o si vai nga le o que fia fala o tele o no le mangule ka que ele vai nga le o no wata vai foi la isi tangata la tele o fa mai nga la ia ele vai atu ko kala me e fai pe o fasoa amen ina ia fai foi ona fe malam la mai a tato atu e tu langa la le fa mai ole pa esele o ka kupu mai sa mo ka vai le me a ka lu fa le fe au e ka ke la ko mo fo le ilalu pe o se fe au o se ia po se folanga o ko mai me fa penga le wala wo ka maku ka ke vai ko i alo ma fa na fu la ko fa ia le manu u le tato le fa tino ina le fa lo e se ma ngui o ko le foi la wo pasia ko ma to le ngal wen ngai fa na yo la to fa tino ina le fa lo pa matala o le ase ko ina fa ina fa ia le vai nga le fa pe makua kapua le misia makala e makamo fiele kula ngale hole le pose fate ta inga pera le ka ke la ku marko ma yo kala ku ia toli la me ai le ko sa ba ia pa sa ku e fa makao se e makamo fiele na tu moreanga tangata sa mo umona awawina i le tala lelei ma le whaatinoina o le whaaloalo la sa sila fia i le tūranga lea fo lelo le whaamaina o le anganu o pe maia le waenga le wea au mai o le anganu e ngake leo le oa ma puipuia le tala lelei wa ia ai tū ma waenga fo ia ngai le anganu ia i ka ngaka fo i la koke sei tu loe e makua le loa fa alo i keimio o mea ia le fai to tonu o i kalesia e se ko mo ainga ia pe yo le mea lo ke fia si le toi lo sunga le tinu pole asau to fa fo i le vai ia pe maka fo e maka ngo fia le fa nga le man ia ona o le vai time mane ko i vai tau ia me se ko tato au mau nei atu ese ai apa pe ko ile ona e mafuanga ile ia ia mafuanga rai ona le fai istangata tato nganu pues fa ka inga wala ona le fai le nganu no o le lima vai male mau se me fatino wai pe o se ablea tau i loa i le mere pe ona e whaafsiri ai a o Samoa ia i te tono se o tātou atu
People le ainga ko le lima vai se tulo ma le lava ko ia se tamau ainga ma le tango lima ia se ainga e tamo foi ai fai e ja lana lai mo foi sa mo o lai ma soi fu ai sa mo me o lai fai ia tanto nga no ia so uma ai pe kai no i ke fa no mo i sa mo fa pe ko le se ainga ko le ia ele o le fai o se no kasinga upu pe o le e ka mo fa mana malama le apa pe ala e le fai se nganu o le ala le nganu le la fai o le a fo le ngana le la fa wa ia o le o le a fenga ngui makai le la fai el mariu por sa fai por fa poi ponga pe o menga ele au se lo ma fa nga ino o le ale ai se nganu o le ala le nganu le la fai fa poi ponga o le ale nganu le la fai mari na ngana le la io awa ale lo se nganu lo winga la o le ko la se ka ko ngana le anga o ka ko fa leo mai o so fo e ka ko ngana pe o ngana le pa ke ka lo ko ma u pe o kasinga va e nga po le pe o le e mix up e o mala le se mu al pisini na o le anga mu la e nga la fa e ma ni por fa po ponga po le po le ala o la le nga lu le la fa o le ane nga ngana le la fa nga ku so le pisini ke le nga o pe o le ke le va e nga le wo e o ke le a kui e lo tanga wa o ke le a kui fa nga ma lu ku le e le se mu pe o fa nga me lu ku ma e le abuelo ma ko fa abuelo la se mu lo vinga o le ko la sa mu le se ngana al fisidi o le fala vela vela foi sa mu o le ala nganga le la foi sa mu pe o le vinga nga ko le la fa nga le nganga Mexico o le nganga Mexico pe e pa nganga Mexico pe o le vinga nga pe o le nga tani ko basta la fisidi mo ko fa ka la mo so na ko yo o le tula ngana le tino le ala wa sa mo sa o le i le mele ke ka kulkulia ko a fai sei a fai o le fa o ngala le nganu le ala wa au mai sa o le fesili e ka ko fesili o le ala le nganu le la fa o ngaka ko o le ale ngana le la fa o ngaka ko fa poi ponga o maliu la fa pe o se fa poi ponga po se maliu sa fai o angi si me o le winga o le fesili la tino ma le ka kulkule pe le tu le ka kia ia le pe o me ia e fai tono a inga ma o ngol mele ka kia ia o le anga nuku maltala le rei ka inga la pe o se maliu umangila le maliu ka fa pe ma kua kapu wa le anga nuku ele senga ma e fa fea la ma ave ka ku fa alo Ele tamata o le atua. I le tamata o le atua ma le au whainga luenga le atua. Fa fea nga momoli o le ala le nganga le la fa mai momoli ai. Pringlis. Peila al fa ke ka inga le o fa atua fa pe foi la le o ke mi lo ready du mo lau por tamafutanga. O le arko inga nganga ka ke la ko ka fa ya ku ai au na le atua ma ya ku kura lunga pe a sai tu lo au na le atua. Da fa pe o le si le whainga foi wa whai e nisi o sa moa le tato o manu makua i kap o foi tono e kale sia se tulu o makua kap wa pe ona faso atu pokalam e ia va le mawhai e ona o le anga nuku i le tūranga le tala le li ai le wha pelo makua sa kap wa o le o ne ka mo fa nga inga nganga ma le anga nuku ma le anga i whanua tato ele feso po i tala le mo tato pas Peila o tūranga le na inga ia mawhai o nga mo fo i se fesoasoani al tatou auaunanga i le itu ia me se foi i le whafonga ma lau mai mo mai
Paso mai. Ele a fia foi matanga se pamtalanga ma se upu. Ia ai ole paso. Paso ina ia fai foi ona fe mala mala. Ina ia wa ole fatau ina o tatou ngana ma tatou ngano. E taua tele tatou fasina manga. E no ai tatou sa. Wa me monila. A fa pe lo ka ko le fa ngale ngano. No inga lo ka ko. Mau. Ai pe ole ele molo le vai ngale ia ka amakalo ka ko kala me a mele ia pues talo onga ise maliu sa o ia la uleta o tele o vai ia manisi fo io eila le maliu ngo o ia o mila le kemi o fa lo longa ia eila le vai nga sa longo atu i le matai tula fale le ku le aso ia o le vai nga le ia mai o nga ia o mai le sia mangu e le whakau ai nga la ku le mangu o ngira ke me fa lo longo bo ke uma foi fea ke uma ia ele ke ua le makai male ai male kalesia ngai au ngai ia ngai fai fe au ia o ngole la ko karko o ngole ia peise kula fongo foi le la ko foi ia ele fa male no ele kalia foi la ele kalia fa lo ele kalia fa lo o le mela mali o mangai le fa mo si ainga ma ainga malua ma le kalesia o mako ko ape menila ia o ko fa ro ngai la ngai au mai ngale ke ua ma sole ke fa ko le ainga le sei tu lo le ai o ni ma fa ma le ke ua mai o mako ai le ore ainga basta ele ore ainga ia ora ko ma huai ale o fa ngale o pule o fa lo alo o pule ma lo le tua le fa ngale ka ko nganu I kai mi le wa pe ale sa wala le ainga le ngale no mai fa mai ya usai la ke le kadia fa lo alo ia o se mkua I le ma ia nga me ta to nganu ai aua o fa fe au amen o le si ku pe ka o mai nga ele mala mo la me au le pole e tu lo le foi ngadu ai pe yo le nga le wa ka ngia mai ia o la me o ko mumu ko fai kala le ai ya le sa o le lu ko kala me ai ngai ia le o le nga mai male o le la ko kuna fo ia ora kula fongo le o mai mana kula ko ke le kalia se fa lo alo ia o le a lava la ke le fa lo ma le fa bo ai comum si o va ai la ia mele le mo kai pe foi la o le maliu foi le tinu se va kwa ngai va ngai fa ma mala mai le tu la ngale ai le tala le lei mala ngam o mako ia ngai ko a makal sa bo ngai la ngai ai nga mo ke o I ke lo kafi mai fafu le ma se me nga sa ko ole winga la tala sa mo I la mai mo fafu I loka vale a lofa I ngai ai nga le kinga inga nga fai e ngai kape io ole kape nganga ele ko mo fi ngale ma se me nga sa ko mo le me nga fai ma liu Makafi mai fafo ele ba nga le sa fa yel mali ia ko yo le ngai ai nga ma ave mala ko ke mala ko ie o nga no ka ba ai le I loka vale lo fai I vale lo fo ngai ai nga I la to tangata ele o sesi o kingo ma aro ke mai io fa sa ele ma se teu o se ie ia matulanga umala sa watu ia pa wale mea ma oia ia pa pe so wa ko ia ke pa wangal me kan me mo ko ia o meu ko io ko ke le mai ka ma ko fo ko le se si mo fia mo fo le sa ni mo mo ia no te o mo fa sa mo ke matulanga ma sang ia tatu le vale a lo fo I le vala o pa ia le tua ia pe kasi nga va nga sa ko ai fo mo ko mo
le whaatauaina e tangata o le whaaloalo. O le whaaloalo lea a inga i le tangata lea. Ia, mese fo, ia o le tū maleanga i whanua le Samoa. E le whapea fo i e awhia fo ia nisi o waenga i le tatou pokala. Ia o se whaasoa e o ngā fo i o wale tau whaamaronga o meina o tūranga lea. Inga ia mako i mai o i o le li. Le tala le li, maleanga nu. Peilanga sau ngoa ia le tino. Le inga sau alkala le le ia e mamalu, e pa ia. Siri es. Leanga nu. Ia leanga nu la lea, la koke. Au mai i kala le lei. E manu o le tala le lei. Ko ia le pola pui pui le tala le lei. Fuilanga masii au na le atua. Ua ia e ua uma kofi la koke. E whai ma leo tangata o le atua. Ia, ia le li. Ai mua le upo le atua i meo. Iyo, pe awa pulanga nga leo ke whakoi le tino. Ese le mata o fio se. Ke mea uma. Ai mua fu ale upo le atua. Koi ngā mea fuila le whai kula, lima i kula le sauminga. Uma le whai kula e ngā spurumingo ke le upo le atua. Ia ke le iroi ai po i skako whaano alo le upo le atua po le tala le lei. Ia le li. Ia Samoa. No, le tatou sosanina mo tatou patau aina fo ngana Samoa ma se fo yo tatou fasimamanga i tono o te roni. Ia ni mwhai o na longa pui le ina peasi o tatou atu no. Ma se langa o le tūlanga i le wawhialoa i ma le whaaloalo o tatou sapi au. Ia awane ngalo i a te tatou o le upu leo le whaaloalo. Ia o le upo le malo le tua. Ia, whamaro lua tu fo i pēr whai o ese upu ma se ngana o le longo mali e fo i lau whafonga. Ia ai matua atu i ngā. Ia, pule a o i lau me whai, e le pule atu pokala. Ia, i nao na whaasoa ma tala noa. Ia i le au le lei ma le mata ngō fia o tatou wanga whanua ma tatou wanga nuu. Ma le tatou ngana abas. Ma tatou ngana. Ia leo o tatou ngā lulu e ai le tala le lei a le lei. Aleluia. Ia, te iloa leo a Pt2 ia e o ke kakai, ai whaktai, tamā anga le meila o fio. Loi, aleluia. Ia matou whalongo, ia matou whasoa le li. Matou tuwhai le tua i lau whiongpa ia. Ina e mwhai le li o na matou tau fi mau lo matou whatotua i at oe. Wau matou iai le li i toi aso, matou i taimi o nei i laro langi o lo matou iai taimi o whainga tā. Ia mwhai pēr le li o na matou tau fi mau le li. Ia o onga IESU KERISO. Matou te mau ai le ola. Fisoa soa ni ina le li i le whaafonga o si o matou atunu. Ma se foi le li ia o maua ma le tamaia le tinu o ni mea whai ngā luenga vai ma le valea ia wale tua le moli ina o lo fina ngalu ia i au tangata pa ia le mātou talo a walatu ia IESU ma le nganga pa ia amene ia ia le tua ta tonu nao a sila mai lunga tatou screen ia le o tatou iai le whaua winga o le tatou TUTUMAU ia IESU KERISO e alau tatou iai mtau po e lua o tatou series lea i le tusi a KOKLOSE. Ia ia i pele atua o no mea le lei. Le i o aulo ia o kako maua. Ia lea fuisa kako whaasoa e mtau mo mua. Ia e tau le nganga whaaloalo ia tu nga toa i le sunga o le tino. Ia wafo i le amataini o tatou whaasoa ne yasu. Ia, tai pasta mo le noa. Ia, Samoa marau sila mai mo nei tūlau le aso. Ia, nāua e sisi lane tātou tala nei TUTUMAU. O le TUTUMAU ia IESU KERISO. Ia, le ala o mailima whasoa i le mataupu le lua o le KOKLOSE. O le mataupu le pena o le lua sifuru ma le tolu ia, lua sifuru ma le tolu verses. Na lua sifuru ma le tolu foi upu i le tonu o le mataupu le lua.
le la ma ia nai tu mau ia le utala ta upu pe mai e nafi o le ala se ma fai tau atua ia la ngai fai upu ia no amen paso solo tu lo le ma ta upu le ia fiafi hallelujah ai sila ia ho ile utala ta upu le ese mai ma utala le so le ese mai anga le o le tu amen ele kilo se le upu le anga fi le ko mai lo nge wa fai mai le utala le ia TUTUMAU ile mea moni vai aua nei tai ese ina I mata upu ese ia leli ole mea tonu anga le makala ngoa ko ia ngafi ale ngamaku ai la le utala na TUTUMAU ia IESU KERISO hallelujah le ala o mal mata pu mo ai o so mal mata pu le ai va ia ku soli ole ko o so mal pu le TUTUMAU ia vi ele tu fanga lue le tu me o mamolo na vi inga amen pe ole ma o fa so ale la ma fa tau atua ia fa ipu ia e lua ia ona ma fa so atua I ole apat ia leli ia ta fa tau mai ia fa ipu e fa moli praise God ia awa o te mana o ina I loe o tou o lufinau matua tele ona o tou mai la tou oi lao tikaya a toa mai la tou e wale loa mai au I le tino ina ia wha mawhana ina o la tou loto o wha so ina I le alofa ina ia mau aile o loa uma o le mau tinoa I le loto matala ina ia I loa le leile upu a le atua sa lilo o le tamalea a toa ma KERISO ua ia te ia le o loa uma o le poto a toa ma le malama ua lilo ai o le upu lea o te whai atu nā ina nei whase se ina o tou e se tasi I upu wha ole awa ai wala I le amatanga o whai pumuambua pei o lena ma whasoa atu o KOKLOSE ele I o ele aposkolo polo o le kusi le tusi mai le aposkolo Paulo mai tonu o whalpui pui. A o tangata na avea ia le tala lei I to tonu o KOKLOSE, o le tangata KOKLOSE e ngoia e pawhara. amen O le tangata le sa muri hoi le aposkolo malalaku au malanga. Ia lalai o hoi whalpui pui Roma. A le tusi le ngau mai matui ko ia markako kama o semu. amen Nenga mai la mai kusi ave ya Filiponi. Ia mai kusi la le mai I le kalesia le KOKLOSE. Ale maka mai I ale I foi kumomo. Ale mo ke o mention mai le aposkolo le me ka o lao tikaya. Le o fa mai ma ila tou o I lao tikaya a to mai la tou e o le lo mai au I le tino. O le ala mo kingoa ele loa kangaka ele vai kangaka ia Paulo. amen Ale o so ole kusi le mai KOKLOSE. Ale o mention mai le aposkolo mele ka o lautikaya. O lautikaya. Ele ialu fo I Paulo. E kusa manga upu ia. O le loa mai o ia ile tino. Ele pau ole me o le mo kingo ele kalesia le. Kalesia le nga lenga wha I loa mai le angelu ia ioange le potu le motu o pātamu. E ke mauala I le wharinga si ka o kasi a pasta I le wharinga le tolu pa malmole. O le alai, o le kalesia le ia rui Paulo. Ale mo ke ewa mention mai Paulo I le tusi lenga mai a KOKLOSE le kalesia le I lautikaya. O le kalesia le fiku e kalesia ho I lenga faali mai ia Ioane le potu le motu o patamu. Le ala e ka o le kalesia o le kalesia le fitu e kalesia. Le ala si ma kam fai si ka pilkilo la le kalesia. Po le ase me foi lele e o au mai le mele kupu le kalesia le. Pe e o fit I ko kongo mele kupu le kalesia KOKLOSE. Wa lai o mention fu le aposkolo ia lautikaya.
A o le kusi le a mai fea. O le a mai a kolose. Si ka kilikilo rama ka ko fai kau iei. Pe ese connection. O le mea le e tupu po se mea o le kupu po le mea le tupu le kalesia le. E kai kukusa male mea le e loa e le aposkolo po I kokongo le kalesia le I kolose. Basta. Hallelujah. Te ta wa e tula mata ko tolu. Ia e tusi fo'i le angelu o le kalesia o I Laotikaia. O mea nei ua fai mai ai le amene. O le molimau moni ma le whaamaoni. O le amatanga o mea na whaia e le atua. Ua o iloa ngā luenga. E te le maalili. E te le vevela fo'i. O te loto ina ia e maalili. Pe vevela. O le nei. Ua e wha leonga lua. E te le maalili. E te le vevela fo'i. O le mea lea. O te luaia tuaia te oi I lo mutu. O le mea la le kupu I le kalesia le. Ma le kalesia muri a le fiku e kalesia I le mea le ka o Asia. Asia I titi po Maina Asia. I laua I lalo le malo Turkey le kaiming I le area ko le. Sai lalo e lengi o mai Roma pule lako. O le kaimi la o Roma. Le la poskolo. Lenga o ia ngā lue ka rai I ngu wese. I mele ka o Maina Asia. I whaasolo ko I lunga I Europa I Filipi. I ai koe ifo mai lalo I lengi. I Greece. Ngā le kalesia hoi te Salonia. Berea. Cornito. Ia au le site le kemi ngi le wai lalo Moselem. Por malo Turkey. Le ia e Efeso ia male kalesia la le I la Laotikaia. Ma e kalesia ma e ongo. E ongo e kalesia le I le piko le kemi ngi le wai lalo Moselem. Ai maka I news. I fale sa mai anga mo. Lawa fai ma me fo io fale mataanga e Moselem. O le ko ingi loko ko I anga kuranga ngi o ka ko ye. O le ala o mention mai dua I. O le kusi le mai ang kolose. O le ala la o le o matefia o se kilo le ko la le mafu anga wala inga mention fu he Paulo I Laotikaia. O Laotikaia ele ialu ye. Amen. Ele I ku ho I la le vai o Paulo I le mele ka o Laotikaia. E ko ke lo o sa mo pe ka ko wa ai ya po. Ile kana Maria pulu le I. Ora ka o la ile manga o le po. Nga ke loa mea fale nganga. E loi maka fale nganga o ka malo mea. Ai vai ko la ile. Il mele fa mai ile ia kusi le. Ile kalesia le fa mai ia. O mai wa ele vela. Wa ele malulu ele vela o e fa o kusala o fa le unha lua Amen. o le sia ka mokako ia ka foringa fa penga le Laotikaia ke me Hallelujah. o le vela le malili o le loan me o ye Le mafanga. o le mafanga sorry Maria ia vene mo le kalesia le Amen. Usala ka ko ngofo ngera maka kilo le mele ave ile kusi. Fa pe mala le mele ka mo wai ko kolose. Le ka fu le mention e Paulo I. O le wa o ke ya maka mai a Laotikai. O lo ngwingo o ke le ke siano le I. E ona la ko inga o la ma pe. Le malili le vela. Fa le o lua. Fa le o lua. Le nge ku ma vai me lua. Ia le pe ku le si vai. Hallelujah. Ale makau kia la o media. Le fa mai ia ele kalesia le fa mai. Walu wai mai I fofonga o sorry. Wale ai maskaria le fa mai walu wai mai fa. Ia le So
o se awa o nga mo kako. Yeah. I le au ngā tupuranga i o kako i. Wau kari kongoa pe o fōringa le o le kāresia ke mingi i o kako i. Hallelujah. Ke leo ka ngaka ua. Ola wha leo marua wangale. Wale malili, wale vevela, wale lopo larko i ngā o langa lai ola. Ele commit i se mea se kasi. Pe o le winga ngā waringa mention mai wile le Paulo i le tusi le avi a kolose a lewa mua mai e haraka ko kamo lau tika i. O longo winga lai lo umawa ole kāresia le lau tika i amare me le kupu ai. E fōringa mai, e whape ngā hoi lari me le kupu i. Amen. E le kei mention mai e while le Paulo. O ngā o le i le waai whale nganga le aposkolo. E whape ngā i a kelo ke siano le i. So e kaulanga au ea i ai. I mea i o ngā sese, ma mea i a le o tangata ka la i. A i a ku mau wala i merenga o au ko e pawhara i ala tu. E winga ia KERISO IESU. Hallelujah. Mea mai u whamakala ku i ngā whaia IESU. Ia ku mau waila ngai lea o nganga. Awangi i koe o ese. Ma whaalongo i o ngā se ma mea kapenga. Ia le tua. Ia si kau wawa i koe la kiki lalo o pasta ia ngā. Vai mai. Ina ia wha ina o lato loto o whaaso ina i le alofa ina ia mau aile o loa uma o le mautinoa i le loto matala ina ia i lo le lei i le upu a le atua sa lilo o le tamā lea atoa ma KERISO. O le wha mai o le upu sa lilo. O le upu sa lilo sa leilo e tangata o nuesi. Ai even lava e o lava i tangata i saura elu a mongkor kai mire o le whasala lau solo i saura elu i ko uma langi lenga whakawhea solo i. So le fo ila i makanga kai ola i le kula fongo i. Le mele ka o kolose. A le wha mai le aposkolo i. O le mention mai ele, o le mea sa lilo. Ai o mai whaakasi a le atua mai Iesu KERISO. E leilo e tangata o nuese mai se fo ia tangata iutaia i e whasalau solo i e kaimile. E o whasalau mai ai kaime o le pukanesa. Ia saua ia me kaimperesia o le mea kasi. Saua ia e lengi o le mea e kasi. Ia le wo mai a loma. A le ai le fo ia, o le whasalau a le wa makanga o e fo ngekele o tangata i Israel. I mai le lua pe kolu wafe mai anga mua whasalau solo e le tua i kulu inga uma e whaolala e kusa malakau. O le mea la le pe e maa, ai e maa li e hoi lele au pa ki kilo i. O le mea le e whai mai. Whai mai ole ina ia i loa le leile upua le atua sa lilo. O le tamā lea atoa ma KERISO. O le isi mea leo i loa e tangata. E leo i loa e tangata mea lea ka ole ola e whakua. E makua i le i loa na wengu se mea e tau ole ola e whakua. Ia male atua. Ia mai Iesu KERISO. A le mention whakasi mai i tamā ma KERISO. O le kaimia e o whakasi i le tamā ma KERISO. O le mea ngaka ole ola e whakua. O le ola fo i le nei e whaavavau. Ina ia o tau i loa le atua moni e tō tasi. Ma le na awina mai o Iesu KERISO. Ngai ke maua le Ioane e sifurifiku. A ke kino la e le maulea. Ele o mana mai tangata.
I le atua ma keriso. A o le mea lea ka olea. Ka o le ola e whaavau. Le tusi e Ioane, upo Iesu. Wamai. O le ola e pasta e mangai e kao i au. Tau po sulfitu pasta. Ioane sulfitu. E kau. E le ilo e tangata ia i le atua e totas. Ia mai Iesu keriso. A ke kilo la iei. O le mea ka o le ola e whaavau. O le atua moni e totas ma lena auina mai o Iesu keriso. O le ola e whaavau fo i le nei. Amen. Ia lātou i loa oe le atua moni e totas. A toa ma le wa i auina mai o Iesu keriso lea. Lea kongu ala. Amen. E le o malama lama ia tangata o nuk esi. O le si whainka o le pene. Le anga ele i o i Paulu. O le tala inga le a Paulu. E le ia vea Paulu se ingoa se loku po le ingoa Antioka. Le ngau mai e. Po se ingoa se peorfeta po ivena au aposkolu. Po o longa ingoa po le ingoa Pt2 o Iakopo. Po Ioane po ai. Kasi ale ingoa nga kala i ele aposkolu. O le ingoa Iesu. O le ala e sau i fo ipu le fa mai o le upu lilo. O ai, o le atua mai Iesu keriso. Pe la o fa mai la le mau le Ioane sulfiku le fa ka o koe pas. O le atua moni fo i le nei. O le ola fo i le nei e fa wau. O le ia o tou i loa. Lea tua moni e to'atas. Ma lena auina mai o Iesu keriso. Ma era ia. Rawinga kangia mai i. E kene foi la kua le au onga i tangata. E le kasi se kua le mai o lea tua moni e to'atas. Ma lena auina mai o Iesu keriso. Pela mea ngā reka mwhai ara aposkolo hoi le tau wha malamalama atu i le kusi le ia KOKLOSE. Ona o le pe o le vaai ala aposkolo. Pe o le ola pe o le karesia le i lau tikai ala au ke usiano makangaka i no ulea. Pe o siau lea toi wha tau. Ara kau so le kiki lalo pas? O ke pole umaro wat? Pasi akun polo zei. O ke... E pu e loa o tagata pasi e kolo. Ia, whai mai lola ia. Ia o tau loto lava i mea i lunga, ai leo mea i le lalo langi. Wa oti o tau ua lilo foi, ngro o tau ola whaatasi ma keriso i le atua. Pe a whaari mai keriso lo tātou ola, ona i loa ai lea o tau whaatasi ma ia i le manuia. O le ne o le ai so le ai ese mero que vai kaua pas sauri o le foi pu tonu o le tama le a to ma keriso o ia te ia le o loa uma o le poto a to ma le mala malama o lilo ai o le upu le o te fai atu na ina ne i fa se ina o to ese tasi i upu fa ole. Wai vaila ye. Aki kilo fai upule. E lua to inga upule kau kala fai upule kas. Haleluya. Fai upule tolu. Le lunga. Fa maia. Ole upule poto. A toa male mara malama. Fa mai ua lilo ai. A ole upulonga lua. Le lalo i le fai upue e fa. Ole fai upue tolu male fai upue fa. Le mention mai ai la ia. Ia le upu le mele ta o le upu fa ole. Ia mare mea ta o le upu o le poto. A toa mane mana malama. Lea lai mangingo le lei mai a upu i e lua. E lea mention mai e Paulo i. Pasta e whaengai whai kaua mai le Filipi e tolu fai upu e wale. Glory, hallelujah. O leo a mention mai e le mea ka o le upu
upu wha ole le won mai e KOKLOSE e tangata wha pere i la ku ke fie whaere mea le upu wha ole mo upu kau wha se Amen. o upu kau wha walea o upu hoi e wha vi e tangata ia pasta me vene fika ua mele le maunga whakamori O le nei fo'i e moni lava, o loo manatu o le au ngane o malawa, ona o le silisili ese o le poto i la KERISO IESU lo o li. Ona o ia o wha le au ngā ina mea uma, ma o manatu o ato atoa lava ia mea. O le mea na lea ka o le poto atoa. Ne whai mai e iru, ne whai mai rua e tonu. Le la kongu ka whai kau o kuwha mai. Ma mai whai pu lea e tonu. Ua ia te ia le o loa uma o le poto. Ua vai. O le poko o le o loa pasta. Amen. O le o loa uma o le poto atoa ma le malama ua lilo ai. Praise God. O le mea la lea ka o le upu o le poto. A le sila upu le ilalo le whai ipu e wha. O le upu lea o te whai atu na ina ne i wha se ina o tou e se tasi i upu wha ole. Amen. E lua ko i ngā upu le mention mai i tonu marwha. Yeah. O le upu o le poto, o le upu o le malama, o le o loa. O le o loa uma. A le whai upu la le lalo le wha mai. O le upu wha ole. Whai la le Roma sifuru ono whai ko i sifuru waru pasta. Praise God. Le mako i mangi mo fa makalanga mai e la ko skola kusi le ia KOKLOSE le se senga o me ia Roma is funo fa pisu walu pas A wā oe whaapea, e le au auna i la tau lo la tau ali o Iesu KERISO. A o la tau lava manawa, ma la tau whaase se i loto tangata ua le manatu leanga. I lo la tau wha ne ma alofa wha i vi. Ia mai dai. Ko ngā kakara ia. Kai ngā kakara ia le wha mai ia o upu wha ole. Tangata po i ngofum wha vi i le sanga kai le loa ringi upu mongi. O upu ole le kau wha se. Wha se ai le si KERISO. Mai se ana tangata o le karesia le KOKLOSE. O tangata whapea le lau ke whaia i e mea ka o upu wha ole inga ia hoilele hoilele ia tuista i tangata mai le o onga lenga o e whara manga o ala wari i ka mwhai koso e se tangata i lau KERISO e mafua mai lai upu sua malie o so malie ala upu olele aki o upu kau wha walea o upu kau wha vi ma le no por ases ko inga tau ai o ka kongo ai me tau tangata le tau tala i pu e wha vi ka mea ia sau lole i lalo pasta koe mai Awa e ui lava ina o le iai ate o tau i le tino e peita i o te iai ate o tau i le nganga. O lo o fia ma o vai atu i lo o tau sauni une lei ma le mausali o lo o tau whaatua tua i a KERISO. Pasta. Amen. O le a lapsili. O le pe laso usila fia le upu lea leo wha mai le apo skolo i. Whai mai. A wae ui lava ina o le iai ate o tau le tino lea. E peita i o te iai ate o tau i lea nganga. O lo o fia ma o wa ai atu i lo o tau. I lo a nganga o lo o fia ma o wa ai atu i lo o tau sa uni le lei. Ma le mausali o lo o tau whaatua i a KERISO. O le asal ko sosongi pasta i fasfaita au. I ele rik, malo, whaatai la sunga mo le talaina o ta tusi liga e mo le aso.
Oi. Ma ngai ai on mele o ile le feitau o tusi a. O le lapata inga lea male ai oi mai lea la apostolo i le kalesia i kolus. Ia lato TUTUMAU le KERISO lea. Amen. Mantua le ka whaasoa anafi i tapokalamu mua i le mtapu mua. O le whaafetai. O le kusi whaafetai mea la apostolo. Malonga oli le kalesia. I mea ua ia whaalongo ai. Ngā o inga i lako e ngaka leo i pawhara. Amen. Lea lawa koe o mai i ngā ua koe au mai le ka upu le lua. I mea umai ngā tusi mai ia paulo ina ia awane i whaaseina. Mai ia awane i tai seina le kalesia. Ku maua i loi. E ui o ke o wa aia ia ke o koulikingu. A leo ke iloa o koulia mama. Wow. Ia leli, ao fia. Ma o ai atu i lo o tau sauni uni le lei. Ma le mausali o lo tau whaatua ia KERISO. Amen. Mantua le sa e mentioninga le kalesia le i soli e vai Paulo KOKLOSE. E nga kusi mai ko kongo le whale pui. I lo nga loko whawhekai. I le mea le whaalongo i le kalesia le. Alleluia. Ia leli. Peila o le winga ngā o sa wau ia whaopopo i lau fesili. Usa o makua i mali e o le whinga ngalo la poskolo i le kalesia le. Ai le o whaapea la ua makua i whae mai loa poro. Ngaka i roinga. Langa e ka ke wawa ai e le whae ue i wa ngai lalo. Ngala le saua i loa le Special warning there. Iyo, saua i loa le mea le whae mai polo e kaunga whae le kalesia. Inga ia maua. Mausali. O lato whatu atua. Amen. Wa kala le apostolo. A wā e ui lava i nou le iaia te o tau le tini. A e peitai o te iaia te o tau le anganga. Le ana, lo fia. Ma o wa ai atu i lo o tau sao ni uni le lei. Ma le mausali o lo o tau whaatua atua. Le ana, mai lai o Paulo i whai upe o le nei. Whaapeo no o tau tali o le li o Iesu KERISO. Sama vali ai. All right. Sama vali ai. Ma waa ai. Atina e oto. Ma whaatu mawinga i oto. Whaapeo na awa o ina ai oto. Ia whaatele i ai malea. Ma le whaafitai. Koe wa aile i ai. O le wa umakalia e kolose Iesu. Ia wa o ngai. Ai pafa. Alka ngaka kolose lea. O la ko wa uso. Ioi. O le tamo le lele. O ka meke o le ngu. Wai mawhai e la poskolo maku vai i le kalesia kolose. A le maa ngai ai o le aka fui le ngā mai i whai mua. Le awhia mai e ma le kalesia lau tika ia. Le angai fōringa mai. O le ilo le leia e Paulo le me kupu i le kangaka ea. Kangaka i le vela i le maalili e wha leo ngalua. Peila sa wau ngā koe whapopo le tino. I le maa ngai o le apopo i ngā la apostolo. A wau tautalia lo Iesu. Ku mauro i ai. Sama vali lo i alo Iesu. Mau waa i ai, mau sali i ai. Ia tina e o toim ta upo Iesu. Ia ma whaatu mawina lea, le whaatu atua. Amen. Whaapeo na o wina ai o tau. Ia whaakele i ai ma whaafitai. Ia peo sa unga koe whaupopo atu i le si mea maa ia le sau i whaupoe wari. Ai ka kere i mai ia o tau. Ne i whaatangata o tau a ina o tau e se tasi le poto lea o ngā e whaasise ai. E tusa ma le uputu o tangata, e tusa ma mata upu mua lalang, ai le tusa ma mata upu a KERISO. Mi ia le li, wai vai le iai. Kako makaala ia o onga sese. Kako makaala i mea iua nga i mai, ai sea. Le anga e whaasise i nga i tātou. Le wha winga i tātou e Paulo i
po le kalesia le kolosi pe aonga kakoa whaalongo ia o masisei ia kako le makaala iai e whaatangata o tau aina ai tātou i le poto lea o ngā e whaasisei ai wai le maanga ia ke le o le kusia le tino Amen. Pela so wa unga ia koe whapopo aku i le kusai fo i malfesi o makua i mali a fingalo paulo o la postole loko o te ngata o le tu ia le ngata i le o koe a kua i mara postole a whaila wo kokalia Iesu sa wabali lo ia i tusa mona ana ma waa o sali whaku ma winga ia ma whaatele ei ma whaatai mea o malawa wa o winga i o to Pepe o le pule ka pasoangi ia le o le whaatai pea o le pule e olu sa e whaunga i tonu o le karesia ia o le loto whaatai ia o le si me maga ia le o whaalongalonga o koe i le whetauunga o le upo le tua ma le whesosoangi a le le apostolo i kusi lea le tino. Kuso i o lo momoli mai e i akolosi. Ma koe whamangaku mai e le apostolo i akolosi. O le KERISO lea o latou whaatuatua iai. O latou TUTUMAU ai. Ma latou talia. Ma latou talia. O le KERISO ato atoa. E le ngā o se KERISO i le tinga. Kuso ngā makua i au mai ai Paulo le i tua o le KERISO lea. Amen. Ngā makua i wha i loa e Paulo i akolosi. O Iesu lea, o Iesu o le atua o le tamā, le atua o le alu, ma le atua le i tua o Iesu. Amen. Ngā makua i wha i loa i e Paulo i e le na o Iesu o le tangata. Iesu o i o le ato o mea. Le ako ke. O le atua o le tino. O le atua o le tino. Wa kako sila e le whaupo iwa. O i la le whamaungi e le mea lo kwhakua. Nei mai le whaupo iwa. A waolo o mau i to tonu i ate outou. Le tumu umalava. O le tua i lona tino. Ua i lona tino. Amen. Kusa o le completeness o le Amen. O le akua. O le wefia. Loa i le tino. O le tino la leo. O le tino o Iesu. Amen. Ia maleanganga. Ia. Ameni. Ma ngai a keri. Le ma ngai a kusala i vai ngai a le tino. Ia. Ke fia whaasoa tua. Ia. O ngā i au mai a le ala wa e ka ua kongua. Le KERISO ato atoa. Le KERISO lea e le ngata o le i le anganga. O i o le atua o le tino pe mai ka ua. Kako sila le whaupo se fu. Kuso i le koe au mai a ti tato. Ma koe makua i whaalau tele mai ai. Lea le ato atoa mai. O loo ua wha ato atoa ina fo i o tau ia te ia. O le ulu i o ali sili umalawa. Atoa ma whai puli. Kako wa aile i le Amen. I le tua leo o KERISO. Wa o la waenga ia o kala moa i mea umalawa. E le ulu asisi lea. O le ulu leo mea uma. Mea uma. E oi la e ori e mense mai lalo. Ia. O fai pule. Ia. Fai pule o fea. Ia. A visi po fe fai pule era ori. Ia. O me gore kau kala i fai pule o vangu ni. Ia. Iyo. Po ke mongi po ki apolo. So kamala iki nga Iesu. Iyo. Ia o le uluana KERISO. Iyo. Basta. Ia. O ngai ke si sui ngai ala si mele maule pe e confirm mele mele. O le feso momo. Foi pula e lus fulu male lufutas ma ia o le o ka paso solo ko e alo. Amen. Ia. Ia. Na ia matuanga lue ai a KERISO. Ina ua toi whaatuinga mai o ia na ie woti. Ma whaanofo ia te ia lo nei tūtau matau i mea o le lanu.
e sili lava ia li sili umalava ma fai pule ma e o malolosi mali mai ngo malava e ta ua e le ngata i le olanga nei ai o foi i le ata li o le ana mea pe mea e sa moa o IESU o le ulu o mea o le pule o ia foi o le pule o mea uma o le pule o le ngake kao fia le pule uma o le e ka ofia ia le pao a uma o le o perito mene foi o tau ia te ia le perito menga le whaia e lima i le to ese ina o le tino o angasala o le tino i le perito menga mai a KERISO o le perito menga le whaia e KOKLOSE o nu ese le perito me foi le whaia e lima le whakingo tu la fono le perito menga le pi e foi e le kala le i mo KOKLOSE ma tangata o nu ese o le perito menga e le whaia e lima e pe o le whaitau le ole te maua la spa mau yo hoi pasta i le Roma i lua ole peri mai i le toe se ina o le tino anga sala o i le tino i le perito menga mai ia KERISO Roma i lua fai po e lufu luiwa o le perito me la lenga perito me i kako e le o le pa e le o le tino o kako ma maua mai a IESU le peri to menga lea e ala lea i longa maliu malona to i tu o lea ka hoi lele o le wha kofu ka kou i le vai ma to i tu mai ei si a whapeo e mau le mau pasta e peitai o le ua le wa aia o le iutaia lava lea o le peretome foi ua i le loto lea o loo i la le anganga lea e leo i la le tusi o lona vi inga e le mai tangata ai mai le atua o le peritome la lea e ka ko o loko amen le peritome e tangata o nu ese peritome le pau o le peritome nga lai kula fong Hallelujah amen ia o ka ko lewo i lalo le alofa tu no le atua through Jesus Christ Hallelujah amen kai pela me le fa me fa sfai ka o le perito menga mai ya KERISO praise the Lord e le fai ala e lima pe o me le fai ku le kula fo ia o le ala o perito me loko amen ai le pa o se kulong e via amen ia le li mana ia tele tanu mia o tau fa tasi mai le baptisonga e po suma lua o le foi wo to tutu mai ai fa tasi mai le fa tu le mana o le tua o le na fa tu mai a te ia ie oti o to foi sa oti ya mi o le anga ma le perito me o to tino na ia fa aula mai fa tasi mai ina ua fa mangalo ina mai o to nga sala uma lava ina ua so loi le tusi lima na sala ai tātou i tula fono sa te mai a te tātou o ave se ina ai foi nei le vai loto na wha mau ina ai i whao i le sātau praise God le ala le tino o le mā ngai ia mai ai lunga le whaupe iwa nga i lalo le whai upu le se fulu ma le lima se whai tau me lama suma lima ua uma o na tupe se ina e ia o li sili ma whai pule ma whaalia mai leo i lātou ia i loa uma ua manu mālo o ia i a te i lātou i lea lapa mea wow ma aile pei o le mea lea leo ke fia whamanatu le tātou o whalongolongo ma la whafongo leo o tusi ia Paulo ma whawhetai i longa oli ma longa loto a toi le kalesia e ui ele i pai o ngawai i lau ele KOKLOSE ia mai ele whakusanga o le kalesia le ilau te kaia i a KOKLOSE pe alako
kuku se mekas. Mala kuku mau se mekas. Ma le tali tonunga ia o onga. Ma le tali tonu ia o onga mang ta upo Yesu Keriso. Ma isi mea leo koe whamangaku me le apostolo. Ma isi mea ia koe whamangaku me le apostolo. Amen. O le makua le anga o le ka kia la le kulea. O le mea lea o ke fia whamamafa atu i le whaipule i wa mai sifuru ma le lima. The uniqueness of Christ. Le tā ua ma le ato atoa Keriso. Le anga makua i whapalasi a se tūro. E paulo i lunga o langa kusi. E ngā kusi i o i kolose. Aua nge i ngalo ia ke uko kolose. O le Keriso le naua umao no tautalia. Ia o tau sava vani. E tusa no tautalia ina. Lea la whapopo mai le sau umai le la e whai ngoa mai malawari. Ia la whai pule o li sili. Ia le peo ngai kau. Ia ka mai le pule lunga o le vangi mangi. Ia. Le ngaka ua wha i loa mai e paulo i le tua o Yesu Keriso. Aua makoi au mai e i lea o ia o le ulu. O ia o le pule o mea uma. Oa i o Yesu Keriso. E leila se isi kangaka i lunga. Me i lunga i fo Yesu Keriso. O ia o le pule. A le kau ke whai kau aku i le whai upu lea le tinu uanga i le se furu whaanga i se furu maleli. Lea whai wakoi au mai e. O le pau ala le kangaka ngā whaola inga kako. Pau ala le tangata ngā ia au mai a leo la tanga i le kalesia. Ma le tangata ngā sala. Oi, o Yesu Keriso. E le o li sili ma whai pule. Pau ala le tangata ngā ia. Makua i saua i longa i tino tangata kai peila le ngā mai i le tuse la apostol o ia o le atua le tino ese le maa mai o le mele Amen. I ele li ia makua i au mai e i wawai e wha mawina ai i whau i le sa tauro umo na tupe seina o ia o li sili mwhaipule o na wha alia mai e leo i la tau ia i lo umo ua manu malo o ia i ata i la tau Mako i maa ia, le ngaka o Yesu Keriso, paula kaka ngau mai ia, le o la tanga ia te tatu. Le o kako o maua le mangmano, ai se alanga o umanga mangmano Yesu ia i sili mawhai kule, ma le awari i uma ia le fia poko nge i kako. Ma le okti ma le tunga mau. Amen. Le le Yesu i le whalinga, o ia te ule ki se oli ma le oki. Alleluia. Por mangmano, Amen. Wa le foi mention mai. O makoi malo ia Yesu I meu. Ia le tua. E fa penga foi la tato ke visiano. Fa na o le tua. Roi, aleluia. O ngai ngalo ia te oi o tangata manu malo. O tato o tangata manu malo. Aia, e mafua mai. Ono o tato talia le li o le manu malo. Aleluia. Le li o le na fa o la ina I tato. Roi, aleluia. Le ala fa mangaku mai Yesu. Au ai ko ke popole kolose. Wa umong fai e Keriso le tomiola mo oto. Kuku mau ia Yesu Keriso. Sava vali e tusa mo na. Amen. Ia tina e oto ia. I maka upu ia nga o wina e oto. Amen. Ia mausa li e oto. Ma tu mau e oto. Ka mole ne. Ka mai ki ar mua. Ia o sa wa uma ia koe so atu ma fa popo atu fo I le tinu ule ngai foi upu ia. I la kawaba ia koe fo so le tahu o le tumu ato Keriso le o lango tangata. Ka ku ke mau ele mangmalu. O lo I lo le lei o le atua. E ke I lo ele Keriso le ke au mai. O ia o le Keriso liu tino tangata. Amen. Ele na o se tino tangata foi au ia o le atua pa ia. O le atua le tino. Io. Ia pe so ma ko fa popo pura tino le vai na le. Vi ele tua. Ma ngai a ke le mele o le faso. Sa o le ono o le I lalo I foi pule. O le manino mai e o le. Usa e folinga mai. O tangata kolose le avele kusi o tangata o lanko kari Yesu. Amen. Le ke mau ko foi le kiki foi ono. O le nei
whaapei ona o talia o le ali o IESU KERISO. O longa winga. O so se tangata I kukongo le mea ka ule loko. E ka kaunga o nga ia karia IESU. Hallelujah. Amen. E le whapea ngā o le loa no mawhawhau. Ai kaunga, a kaunga karia le roto. A le ala o peo mea hore ngā ma whaso mo le pi o le o wonu. O le o kou karia ia. Ia IESU KERISO. Ia kaulongo sa mawani e pe. A wongi o kou koe o se. Peo le winga ngā o le mea lenga ngau mai ala apo sekolo mo koe wha malau mai o kusa o IESU e mauai le ola. O IESU e mauai le ola tanga mea uma leo kou karia. Poi sini la o longo winga e kakaunga o ngā kako wola I so uma. Amen. E le kaunga karia ngei o ngā ngei esen mea rie. Hallelujah. Pe karia ngei au kai au esen mea kia rie. So e kawalanga e sa wali e pe mea I ua. Lewa o ingai o mai whaalongo o. Awa o lau whaalongo malo mala mai mea ngā o mai e pawhara. Ngā mafu ai o ngā e karia la IESU le. Amen. Le kusi le mai kongo le kare si e KOKLOSE. Aku mai gola ni ke mi o le si KOKLOSE. O KOKLOSE o USA. Hallelujah. Kusa le ya mkako. Ia lau o le si KOKLOSE ia. Ia o le au ngale. Ia mo kako sa mo. Hallelujah. Ia mringe o ngā kupulanga o kako wolai. I le mea la le ka o kako karia o IESU. Praise God. Amen. Ele o ilo, ele ole ilo, ai ole karia. Amen. Pe ale mauwhangare o nge mo mua foi po skulua. Amen. O ilato uma o e Natalia o ia ma whātua tua I lona suafa. Ai. Praise God. E se le iloa e se karia. Ne ia watu e o le manu ia ta uai I lato o whanau o le atua. O longa wenga. A kako le karia IESU. Ele o kako un whanau le atua. E mwhaiang kako kongo loko. Ele mwhainga ua kako whanau le atua. Ai sia, langa kako karia IESU. Amen. Karia le hawhea, inga ua kako salamo mafuri kua mai le angasanga. Ia mawhaasanga e le atua. Amen. Salamo. Pre mea mua ananga. Hallelujah. Ele angar whaalongo ma ko anga loko ma alu loko masau alu masau. Ai misi a ko masemea ka o salamo. Ko se ka o key word nga o kala inga ngi o salamo. Le nga maka mai ai o ne baptiso. Nga ke mau mata yo ko lu foi pelu. Ko nga yo nge na salamo ia o me malo le. Ai oso mai ale yo ange ko lu foi pusufi o pu foi nga IESU. O ku mua nga pa ua ku fonga IESU salamo. O mai malo le tu. Ora ngo winga la ka ko le salamo. Ele foi ka ko mala mai ya o nga le nga o mai ya ye pa faro ya me se foi le ko fa popo mai la poskolo. Ilanga kusi le. Kusa o se confirmation ya. Ora kala inga ya pa faro mua. Hallelujah. Pa kilo kusi le. O leo fa maungia mai ele kusi le. Ia KOKLOSE. Me ia nga o e pa fara mua. Amen. Makaria e ka ngaka KOKLOSE ia IESU. Le ala ko e mai le kusi le. E ko e fa popo e ma ko e confirm mai me nga o la fara ia la ko. Ma fa malosia ina ko. Auangi kai pena me kau iloa ele aposkolo o I tangata la ia o sema leo mai o kam foi faceia tangata I ola tu taria IESU ia pe o se aula ko fa popo pasta ele ko kia umaka I ele to ia ke le kulanga le ia le ka ka va a ko ma ya lunga le
se ia o la wela lo fa po sumali ia ke lo le la ka o lo la fa uma sulu no nga la lo sumato ia viera tu ia wa le fa we ma ka kai ia ka ko i tatu ainga le o sai mai ia vi le tua ai so toast ai ma relax have a Kit Kat ia ngala atala fuatu i ai la tu fuatu to to mai ia le li le tato ia i le tau pe lu tato ale so ia i le tusi KOKLOSE ia ia la tato el fa po suma le ono ia mai ole nei aua nei fa masino atu se tasi a te autou i mea ai po mea e inu ai po mea i o tausaminga po masina fatoawa aia po sabati o ata lava i o mea atali ai o le tino e a KERISO lava lea aua nei fa ole se tasi a te autou i le tau i lona fia faa alo alo ma le ifo atu i angelu o lo su e mea ua ia le vaia amene o lo fa fete fuaina lo lava mafau fa le tino ua le tau fi mau foi le ulu ua tau sia ai ma fa malu sia ai le tino uma i mea e soo ai a toa maua o lo tupu ai ina ua fa tupu ina mai e le atua o le nei a fai o to woti fa tasi ma KERISO i na ta upu mua le arorangi se ale mea tau te usi tai atu ai tu la fono peisia i ua nofo o tau i le arorangi aua nei pai atu i ai aua nei tofo aua nei tango o mea uma ia e uma ai pe a tango fia e tusa ma polo a inga ma mea e ao atu e tangata o mea ia te tāua ai le poto ma le whaafia mi o tua ma le wha mauralo ma le wha sau no le tino ai le o le tausi ai e ma ona ai le tino wow ia le ali sau o ia la sumal ko ingai kia makal vai nga muli le o tau tau viere tu a foi ole foi pule sfuluno vai le mo osso mai ara a poskolo osso mai meia o a meia le mensi mai o mea o kula fongo amen haleluya kasi le mea sa sili o nga wele le nga against le kala inga ala aposkolo no wesi amen mea ka umai o sa paki vai o isa paki haleluya o mea ai se ko fa lau sole ko mai awan ai fa masino atu se tasi ate o to i mea e ai mea la ia fa sai kula fon o mea le ni yunga o mea hoi e le mangu hoi e le koe ai i langa mama amen ia male kele o mau mea ai le no fa sai kula fon o le ala no fa sa nga o ai nga o yuteia nga o Israel nga fa sa ele ko sa ai kupiko ma maleka ma amoni sa ai munga me nga anga o Israel le nga mai kula fo le nga fa sa ele ko wala ale ala mo so mai kusi ala paskoloi le wa mai ya KOKLOSE le ala o so sao mai ai kula fong o mea le ko kula fong o mea ai o mea ai po o mea e inu ai po o mea i o tausaminga o Israel e la ko tausaminga na fa kolu kausanga ai pe o paseka o le risikam saminga o le foi pasta o le ua ifua o fale fika fai ia o kausaminga nga Israel ale o le famela paskolo ia KOKLOSE e au fiela ma mea nga mea o kausaminga po masinga fakoava aia e celebrate Israel mea kai mi ko ai lo ai masinga ko a osol masinga langa o le kai minga
e kau ai isara elu le sisen hoi le koko ai mea ia o le sisen e ilo le keminga e ilo le whakoa masinga whakoa wa aia ne kau karikongo iko ingai sa mua ia soi e vai e lo oso e whapenga masinga vonga le pe o se whai lapo mai soli ka minge mo koi kolo ale ngau ai o ko mai rengi ngau al meo le kupa la wa kolo al mea la nga mo wai o ke mingo o yo le o ma ko ai ngo oso ele masinga mai no kolo le nga vai la ka fai o ile se tu lo i ngo le loli malu le so le waka fio ka ke piwa sori o piwa sori kai sa me le maki ngau so udara o le ngi ngau e pensingi ngal va pe o le winga ngal me le mo fo i la pos ko le fa makala mai a kolose me me o masinga fo ava ai e kau ele sisen o i sarai kai pe o le kau fa ka fo e makala ia i si o ka ko mu i samo e o so lo masinga me sia masinga le fo ava ia fa pe so o ko i kolo ale ngau kai e fa pe ia ia me foi e lo mu teto no sa mo mai foi ka ko nga me mai nga mo e va ai le feku le o le feku le mai nga mo ka fa lo e o ka la kiki ia malesi la me le fa mai ia po skolo ia po o sa pati se va ai la ia alo mo vino por ka ko sa paki o Yesu ora ka ko sa paki sa o Yesu ai leo le aso ele o le aso ka ko sa paki pe o le aso fiku le fa manga ku e awai ai le kasi sko nga sa paki le o mo ko le fe pa ia le mangko me o mai le ko ngol kula fo saulo Yesu fai la ngala unga ngai le maka upu matei o hina fai pula sfurfi ku fai mai o ke le isau e kakala le kula fongo mare au perfeka ai nga o sau e fa ka un o ponga Yesu ele kakala Yesu se kula fongo ai nga sau la Yesu fa ka un ile upu e kasi o le ala o fa o le fo so Yesu la por ka cosa oi le fai ele kusile o le fai ngo wasi o le fai a kolose oi ka ko sango o ka ko ngo wasi amen a le fai mai i awala nge i fai aku se si pe fa masingo aku se si ya ka ko sango ile mele ka o le sa paki haleluya nga o isara elu ale nga o ye ai le ka ko o ese pasta leila le sipas fai kau manga ia leila lo ia po sapati o ata lava ia o mea atali vai foi pesufi o ata lava ia o mea atali se kasu ea mai a pasta le teu ele fa mau ele kulia o ata o mea atali o le ngai ele le mau nga fa pe o le kula fongo o le ata o mea le lei atali the law is the shadow of all good things to come pifa penga fa pekami alela su e ku fa mo e perula is fulu e pesuta si basta ngai a maka mai e perunga ia e peru fulu ia po mua ia a watu la fono wa ia le ata o mea le lei atali ai le o le matua tusa o ia mea e le mawhai a lava i ia tauranga o loa watua so lava i lea tau sanga ma lea tau sanga. O nā wha ato atoa ina o e wha lata iai. Ea vai lei. O le aka o kula fongo o le aka o se me fonga le wha le ako. Alleluia. A ngā fia mai lo Yesu, wa ako alo le. Amen. A kikiru pa mai ea.
o le kula fongo o le ata o mea le lei atari. Ale mo ina lo ifa pusurfi. Praise God. Amen. Le ang fai kau o kula fongo le kau kalaia le kau kalaia pas kolo ilang pusi nga ave ya KOKLOSE. Iya le di. Awang ifa masingo ko si ko mea ayo mea ingo. O masinga fu ko ava ayo kau sa minga. Ako ay laman kamay o sa paki. Ale oso mai lalo foi pusufi fa mai ole ata o mea le lei akali ale ngai fa longo le maulenga fai tau ole kula fongo ole ata o mea le lei atali. Amen. Ahora kako sa paki o Yesu ia pas. Hallelujah. Ole mea tonu wale le ngou fa so atu. E le ai lava seisi ka kuke la kalaka i le atua. E le o kula fongo, e le o sabaki, e le o kausaminga. Aoi, o maka upu e winga ia Iesu KERISO. Wow. Wa ngā o Iesu KERISO lava. Le ki o whaalinga umai ko kongo kuspa ia. E le o kula fongo. Ele o kausaminga ia po sa pati fo uso i le kako i loa e o foi la i lunga i foi o kako foi ka wala tinu i le Pt2 le avo yanga o mai ia po skolo lu fa mala mai o Pt2 me inga kako KERISO e Pt2 me le nganga Loto. Io e lo loko keli. Amen. Vai le manga ia ke le mele o kako ia i le sa e o mai i le famaro mai no le tulafono sa paki kausami. O mea kali. Ai le fa pe o fa le mai. O ato mea. Iesu KERISO. Amen. Glory. O ia na ia ta pena ia le whaola tanga o tangata o le ala le mea ngai karikongu o le ale mea ngai ke le karikongu ia o le whaola o tangata o Iesu KERISO le tumu lea ato o tō KERISO i lona i tua i lona i tū tangata Alleluia. lea ngai asawa ia o mai le ola tanga mo tātou ma ngai ia e sele ta ole vaenga le sa e au mai foi poso mal fitu o ata lava ia o mea atali a ole tini e a KERISO lava ne e vai le ia ke fo au ia is kanaka na mali o Iesu KERISO le kalko le no mali mo ia le ke fo ia au ia is kanaka na ki fasili nga sa pakima ula fomo i le nga sawe fa ka ula fomo Amen. So fulfill. Sawe fa ka kula fo. Kula fo mo ia o tai tama. E au mai e fa kongu fo lau ai le soifua ma le ola fa le nganga Ko mai tai ina to ia KERISO. Wow. Vai le. O rongo via la kula fo mo kui. Kui. Fio me lo Yesu le tino. So he's in the middle. Yeah. Ele fabela na sa Yesu ho le fa ale nga. But the end of the law is the arrival of Jesus Christ. O le fio mai o kamaria. Le na fola mai kua. Amen. Le kene se kolu ko sulu lima. Ia le. Ai fa pela o le fa ngai kula fo ngola kula fo ngola kula fo ngola ia pasa. Mea ngā wale paresi mea, o le kula fongo, o le upo le akua. E le mawhai o ngā violate Yesu le upo o longa ma. O le mea la ngā lai kula fongo e pa ia. Amen. O le ato toanga o le kula fongo lea. O ai, o Yesu kama lea. Praise God. Le anga o le kula fongo, ngā oki umai ka ngata. A mese ngu o le tua wa o la konga mai e kula fongo. Sa oki e lana ngu o le tua langa la kere kausia kula fongo. Pe o familia Pt2, afa peke kausi kula fongo uma a e mo fosana kula fongo e kasi.
ia wa sala e kula fongo uma o longo winga ke o ke koila pe ke kausia le iva a le kausia le kasi praise God o longo winga ia wa pa ma a lo pa pe ole mau le a fa mau ngi ele me le upule pa pe le roma fitu e pasta ngai fa pe ku la fongo langa ele lei ma a roma fitu e ko sfuru bua o le nei foi e pa ia lava tu la fono ma le polo inga e pa ia e tonu ma ua le lei vai lei amen le fa mai e pa ia lava tu la fono ma le polo inga e pa ia e tonu ma ua le lei amen me la le wa lenga ale ave se Yesu la o le upu o longa ma ele whainga violating e Yesu le upu o longa ma me la le ku ua e pai o e sina fia lan me le o i ku la fongo le o kongo ka ko amen ele o ko e ni papa ma ko ke le lopo feo i ku la fongo le mai manu la nga la mai papa ma ko ke le lopo feo i po wa pala po fe ma wa o ye au le fio mai la le o Yesu mali mama ringi longa koko la nga le u fa ka winga e ka ko fa mama inga e ka ko inga wa ka ko ka dia Yesu amen ia sau lo markula fongo nga fio mai lo le nga pa ia ka ko ka dia o longa winga o le kula fongo le e ka se vai pa amen le fa manga ku mai ere nga pa na war sama-sama mai mori pasta ale vai ko ala sama-sama mai mori ala o mi ko ala vai o ku la fongo le fa manga ku mai ere nga pa sorry saungi e kuri pasta la wala sama-sama mai mori ia le ka walu e ka kuri ku pikingo lo makua pe o le wata tonu ka ko ku la fongo le le wata tonu ta tu wherever we go, we are carrying the road. Ele se aula le ko e fa ko pasta. Me le fa pa sumalva. Awane I fa ole se tasi ate o tou le tau I lona fia fa lalo. Ma le ifo atu I angeli. O lo su e mea o ia le vaia. O lo fa a fefete fuaina lona lava mafau fa altino. O le tau fi mau fo I le ulu. Ua tau sia ai ma wha malu sia ai le tino uma I mea e so o ai a toa maua o loo tupu ai ina ua wha tupu ina mai e le atua o le nei a whai wa o tau woti watasi ma KERISO I tau pumua mua lalangi se ale mea tau te usu stai atu ai tu la fono amen peisia I wano nofo o tau le lalangi awana I pai atu I ai awana I tofo awana I tangu o mea umaia e umai te atangu fia e tusa mapolo a inga ma mea e ao atu e tangata o mea ia e ta ua ai le poto ma le faa fia mio tua ma le faa maulalo ma le faa sau no le tino ai le o le tausi iai e maa ona ai le tino e lua ala ngai upu o ke fia wakua ia ka wakulele sunga e whai winga ka whasole tu Samoa sorry e sele e makua I no loto o le mele a mai o le pumomo o le mataala a whaperetani be alert be careful ilea ia o unga ia mea ia e angai mai a tātou o le upulonga lua o le be confident ia e mauki ngoa ma ia e mawaa ma e kalikongu le mea waa o inga I kako amen e wo mo la ka le mea le e kako ke kango fia loa mea ia e umai kako
Mai au ana I pa'i atu iai, au ana I tofu, au ana I kango. So I love you, au ana loki. Yeah, be alert, family, be careful, and be confident. Mea loa I loa le upo le atua. Awa ke koe kali kongu inisi a aonga. Kako makaala I a aonga sese. Kako makaala I ka ngaka whapea. Ku mau rea o ngai. Nanga whasese hinga I tātou. Tali tonu le upo munu. Tali tonu I a IESU KERISO o ia le tumu atotoa. O le ulu. O ia o le ulu. O ia o le pule. O ia ngai e whaola ina tangata unga. A koa I male wari e ia kau mai e whase kako. Ia, la sunga le tinu ko umale. Oe mari sini, ia. Iyo e. O ia le inkingo. Iyo e. O ngā leanga ma. So, praise the Lord. Vi le tua. Leanga rea la ua e ta ua upu e lua. A rea la ua sopu I me whasa. Hallelujah. Sa wai ia le choko rea ka mai Samoa. Wa kanga le me whasa e pore e. Pe o le alela o la tui. Usa o le min me le tu la fono. Praise God. Amen. O le min le tu la fono e pas fai kau e le ko fai kau ko mai. Ko mai. Na mata tu le lalo I le luos fulu apa sa. Mai o le nei. A fai ua o to woti whaatasi ma KERISO I mata upu mua le lalo rangi. Se ale mea tau te usi stai atu wai I tu la fono. Wai, le ala wa metse mai tu la fono. Mea la ia whai mai. Peisea I ua no nofo o tau ile lalo rangi. Sau lola whai pue rua tasu mai. Aua nei pa I atu I ai. Aua nei tofu. Aua nei tango. Wai. O mea la ia whai mai le whaasa mai. Awange e pa I aku I ai. Awange e kofo I ai. Ia awange e kango I ai. O mea ia le whaasa ku la fo. O le ai me ai whaasa. Ia po lo kango se mea e ia po lo pa I aku se mea. Se mea mea kai pe me hulilo lo pa I le kingo ka ngaka oki. Amen. E tu tonu o tu la fon. Praise God. Sange e pa I le tino o tangata oki. E pa I ia ngai hore ka ele mai mofo ese. O mea umai o mea o le tu la fon. Ale la ho mai. O mea umai ia e umai pe a tangofia. O le kai me ki sauria ku la fon me. O ke mi honga e umai no soifua. Ia. E ke oki ai. Ia. E ke oki e me o ku la fon. Pia no winga nga pe akau fa makalakala va nga le pas. Sau lola ye fa mai e tusa mapolo inga ma mea e a o atu e tangata. O ai le o me. O ka ngaka ia. O kama ka fa sera. Kama le lo ko sia ku la fon. Ia. O le o aku da boni ia le me o le au ke kango le mea ha. So ese mare o ke sa ma kango le oki. O mo ku la fon. Hallelujah. Awang onge ai fai fe. Hallelujah. Sa ngi o ya ko ai fai fe. Me umai o le tulafono. Ia mai pa ia ku ai mai kango ia o me umai ia. E umai pe atango fia e o ke la ia le tangata le tulafono. Ale la fa mai. E tusa ma polo inga ma mea e o atu e tangata. Ba ile ye. O kele la o le o foi le kula fomo le ingi. O le e kupu al mea. Langa o le fai e tangata le o kula fomo. Praise God. O le fa mai e o ki e. O le awani ira ia. O kanga kong wala ia le kau kala ia le whaka o kusia pau. Hallelujah. Kanga kong wa ia o sesema. Tari tonu o sesema kanga ia o le kula fongo. Pia mela nga le piwa wa popua i mai ia polo ia kolose. Ia le o le kolose. Ia au kako
Ai vai pula fa i mo foi pu pasta ma ia a. O mea ia e ta ua ta ua ai le poto ma le whaafia ami o tonu ma le wha maua lalo ma le wha sau noa o le tino wailai upu ia whakaukanga kai o lea kamai ea e whaafia ami o kongu kamai e o le poinga o langa le whaafia ami o kongu ia ma le wha maua lalo hoi le a vaingi kanga ho ia kausikula fongo so le o le kuaia ti o ngaka o ngala o le o ngale kula fo a vai Jews e va penga ho e o ngaka foringa mai e loko mawala pato le stak le mene o ma fuon fa penga o le tula fono haleluya mo fa maulalo ma le fa sau no o le tino vai kusa le la pe fa sau no fa kinga inga o la kokingo i me ele alfa unga alfa on kua manga ia praise mai ai le o le tausi i ai e ma ona ai le tino ele o lalo winga o le mea o le wakanga uma o mea o ai amen pe ia me lenga pa ia ko ia Pt2 le ile ie ho lenga ku ai o nga ruga suru fa kolu lenga vai ai fa mai ni ko ia ro ku se mekas ia fa mai lo mare ko au walangi e ko fa mai e ya o me o fa mai nga ile tu ku lu fa sima ai dai a de fa mai o le ya ko so le wale kalia le wali me ia o ngor kula fo o le ana fa sa ngwara ko yo la ko ki ai le ya asa kaunga ai ya e ma o ngai ma lo se ki mo mala po ai pe o pa e pe se o ko pa po ko lo suma ia ma pai o lo kap ka ku ia tu ia le tu ni vai ngale fiafi e mo le atu le nga fa te le lavo lo ia sa mo le atu no pele so le ai mo le tu ia tatu o malava le fa na o le tu haleluya pe yo na ia tatu o mo le fiafi ia le tatu ia kolose lo tatu po lua ia le lava o tatu fa solo ina tusi ia mau pe tatu le fa totua mai ta mau pe tatu ta upo le lio Yesu KERISO amen ina i fai ona aua ne i tai se ina tatu me fa longo ia me si fo yo wa o ma se ia tatu matala ia mai o tatu mautinole le tasi lava ia lo tatu fa o la tama na o Yesu KERISO o ia o le li o le tu ma le ola pau le o tangata na te a vea i tātou pe na te taita ina i tātou i le nofo a li ma pali o le tua o fo leo tangata e mamama ma ngalo mai a tātou whani tonu i a mo tātou wanga salauma ua na o Yesu KERISO pe ona iai tātou au TUTUMAU ia Yesu KERISO ia mo le atu le nganga whaftu tele no ina o lo taimi i nātou uma lava o ena mafuta mai lamtanga si o mai le taimi ia wha manu ia tele le tua te tono foi o atu le upo le li ilo loto mo lo finangalu ia alo fongia le nganga o le tua ia nati wha malama atili haleluya wa le se atu to nei ia wha pena o na tala ina i pea le upo le tua ia o le upo e pa ia upo e moni ia mawhai o na tātou mahuia whatas ia i le angani lei whaasoa mai o le toe ala gana whionga ia ta tono le taimi ia ua mutai i ma tātou polkalame ia e whaaftai tele o le tūlai fitu leo le angai e tuai tātou polkalame ia o Israelu le nupa ia ia te penaina e le sunga le missionari ia po le tofine ia lise a filema iava ia ua lava le tautoina o malava ia le tātou polkalame o Israelu nupa ia e o le itula e atu ina atu i le
sunga ia le tinu ia e na te tapena ina se te talo whapitoa mo tātou uma le nea fiafi ia ma wha mai ai nā toai tātou o hanga i hei pō. Amen. Tātou te talo. Lo mātou te mā o le langi. Whātai mo la upu ni fiafi. O whalongo, o talitonu, o na o whātua li. O la upu lea. O whamanatu mai e tau langa na. E maliti ngā i lunga o le sātau o na o au le tangata. Hallelujah. O avela upu nei e fiafi tamā. Yo e tamā. E whai maoso le lei mo au tangata anasanga. Le ngata o lei aso a o aso uma o lo ola. Tamā whaatai. Anga o pa ia fia maia. Ia whamanatu mai a te aula o tau tinonga lei e fiafi. Ina ia o TUTUMAU ai. Hallelujah. Se ia o le aso na e fola mai e te toe fio mai e si tia tu e karesi. Tamā. Hallelujah. O te fia iai ina i le aso. O te fia iai le si tianga o lau e karesi. Glory, hallelujah. O loo tā pena nei. Yo e tamā. Mo le aso le mātua. Tamā, talo le fiafi nei. Si etu ma lima le whatu tua tamā. E le fo i fua la upu. Yo e le li e. Ia o atu la upu i te tonu o maota ngase i le fiafi nei. E maisi o maota malawa, e maisi fo i o le whare pui o loo. Anofo sala i nisi o nai o mātou tangata. Tangata si o mātou atu pele o Samoa. Ai le ngata fo i lea o nisi tangata mai isi atu nuu o mātou atu. Tamā. Ia o atu iei la upu. La upu leo lo iei ne mana ma le whaamalolonga lo mātou atua. Ia whaamalolo i la tō uma i le fiafi nei. Whaamalolo i le tino, whaamalolo i le mawhauwhau a ia siri ona e whaamalolo whaalea nganga i la tō uma. O fia maua se fisoani mai lau fia i fiafi. Ta mau o talo whaamanuia a pasta mai. Wharitua e maisi o lei au nanga lo mātou atua. Praise God. Ia iai o whaamanianga. Le Hallelujah. Global Kingdom TV channel lo mātou atua. Ta Yesu. Ia lawe ina aini a nganga mo lo mātou. Yes, Lord. Whaamalo sia foi sia nganga. Yes, Ua la Jesus. ngona le tau solo muli ma le whaavai lo mātou atua. Tamā, ua o i le aso. Mātou te tutu ai. Ma wha ea ae o mātou ulu i le langi a wā ua lata o na whaolaina i mātou. Tamā. Whaamanuia le nei au nanga lo mātou atua. Ai le ngata i lea i e whaamanuia i lau au auna marwharitua. Ai maise o pa ia o le nei e kalesia lo mātou atua. Amen. Ona o le whaamanoaina. O le nei maota ma le nei no fuanga lo mātou atua. E auto waa mai ai au auna ale atua lātou te fola ina atua i maui o atu le upu o lo malo i tulu inga uma o le nei larorangi o whea lava o awhiwhi o ai ia tangata si o mātou atu nuu tamā ia o atu i ai lau upu i tulu inga uma o le nei larorangi i nofoanga ma ai manu matunu o lo no nofo ai nei o mātou tangata Samoa lo mātou atua. Ta mawha manuia nisi o por kalame o fofo mai o le nei fiafi lo mātou atua. Ta mā talo i lau fio se upu wa mātou tala i ai wa le tusa ma lau whafofonga i le nei fiafi lo mātou atua. Ta mā ia e whamangalo i mā ua o au na. Ai fo i atu o me uma o le vi inga o le whamanu ma le whanetanga i lau fio i le nei a fiafi lo mātou atua. La mātou te talo lea le li i le nei a fiafi ua mātou te talo ma wala au atu ai nei i le suafa lo mātou le i o IESU KERISO ua mātou te talo ma wala au atu ai nei. Amene, ma amene, ma amen. Amen. Oh, hallelujah. Ia,
whaftai tele atu mo le fiafi ia whaamani a tele le tua ia manu e fo I whainga manu longa nei pō au ni ngalo le tulai fitu ia o le a wina tuai tātou por kalami o Israelu no pa ia masi fo ia o le whaatau aina o tātou ngana sa moa le tātou te iai newe yaso leo tātou ele yaso lo na wha o whamatuina o tātou ngana sa moa e iai le anga le lei o le tua ia te uto umalawa ma ia whaamani a tele le tua I ngā ruenga whaai ufo le newe yaso tātou toi whilai I le aso atai au e le soifua ma le ola ma le li ono Iesu Keriso amene ma amene Wā soifua sa moa Samoa e matalasi Ua sio mia ele sami Atumau ngalanu lawava Mea I pia o tangata La usa moa la usa moa ea Mea tua e lau Pahamai e moni lea Lea oro malo tali langi Samoa e ai malo au fatasi La tau e I le kueta E mawhana whana po I le vevela So se mea aua le popole E mamulu mai le pa mole mole La usa moa la usa moa ea Mea tua e lo pa mai e moni lea Lea oro malo tali ilangi Samoa e ai malo au fatasi Mali e toa ua malo tau O nai upu whaala e au Se mane so tae au Samoa lo tawa I asau La usa moa la usa moa ea Sea tua e lau Pahamai e moni lea Lea